Gloria na Dios. Dios bendiciona mi rumannan tur den mente aki. Aleluya. Si mi Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Si mi Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Tremendo Dios ta den mente aki. Tremendo Dios ta. Aleluya. Gloria na Dios. Si Señor. Aleluya, Tata danki Señor oh Dios. Tata danki oh Señor oh Dios, den mente ki 22 di april Señor oh Dios, danki pa mi kas, danki pa mi bida, bida di mi kasá Señor oh Dios, tur kos den mente ki Señor oh Dios. Danki pa nos yunan, nos nietonan Señor oh Dios, danki pa kada un kas ku abri nan mes den mente ki Señor oh Dios. Tata pa bo ministrá den kada un situacion, kada un caso, oh Dios di gloria, aleluya. Si mi Señor, oh Dios, laga bo poder tremendo ministrá den mente aki, Señor. Laga tur cos diablo sosode den mente aki den e nomber di Yeshua Mashiach, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Tata. Bendiciona nos tur ta den mente aki, kada un cas, oh Dios, kada un ser keri, kada un lugar, Señor, oh Dios. Unda ku nan ta, Señor, oh Dios, den mente ki, Señor, oh Dios, bo presencia ta principal. Tur kos di abo, oh Dios, den mente ki, den e nomber di Yeshua Mashiach, Señor, oh Dios. Bo palabra i bo poder, Señor, oh Dios, Tata, tanki, Señor. Tanki, Señor, oh Dios, nos komo bo yunan konhuntamente, oh Dios, den un akuerdo, Tata, den mente ki, tremendo bo ta. Ki tremendo bo ta, oh Dios di gloria, aleluya. Y mi Señor, oh Dios, aleluya. Aleluya, sí, Señor. Aleluya, yes. Gloria na Dios. Tremendo nos ta, tremendo, hermano, tremendo. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Danki, mi Señor, oh Dios. Aleluya. Yes. Oh Dios, sí, Señor. Aleluya. Ora baba ba sete ria la la ba santo robo soto robo sete. Ya la la ba santo robo soto. Aleluya. Oh Dios di gloria, sí, Señor. Danki Tata, oh Dios. Aleluya. Oh Dios, sí, mi Señor. Aleluya. Yes. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Oh Dios, sí Señor. Aleluya. Yes. Tata danki o Dios den mente aki Señor o Dios. Tata nos ta komendá mente aki Señor o Dios del Dios di gloria. O Dios pa bida i lus den mente aki Tata. Tata laga mente aki 22 di aprel aki Señor o Dios. Tata ta bo voluntad den kada un kas den kada riba kada un bida Señor o Dios. Aleluya. Danki Señor. Danki p'e mente aki Señor o Dios Tata pa bo Spiritu Santu Señor o Dios. Danki o Dios ku nos ta bini konhuntamente den un akuerdo Señor o Dios pa bo boluntat kontinuá den mente aki. Danki pa bo Spiritu Santu den mente aki Señor o Dios. Aleluya. O si mi Señor. Danki Señor. Tremendo bo ta Dios den mente aki Señor o Dios aleluya. Danki Tata o Dios ku nos ta hunto Señor o Dios den mente aki den bo presencia Señor manera tur dia Señor. Tur dia Señor o Dios den bo presencia Señor o Dios aleluya. Danki Tata si Señor. Oh Dios, aleluya, sí Señor, aleluya. Aleluya. Ore bestia talaba santo robo sete, aleluya. Danki Señor, oh Dios, sí Señor. Danki Tata, oh Dios, pa nos rumannan den mente ki, oh Dios di gloria. Tata, nos ta bin den mente ki ku nos ruman, oh Dios, Tata. Oh, sí Señor, Sheritza chinga den mente ki dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa e boluntat di abo den bida Sheritza tinga den mente ki, Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, ta bo palabra, Señor, oh Dios, no ta palabra di niun hende, Señor, oh Dios. E 22 di, e 22 di aprel aki, Señor, oh Dios, Sheritza tenga bini huntu ku nos, Señor, oh Dios, pa engranda, engrandesé bo nomber, Tata. Pa na bo tur honor i gloria, oh Dios di gloria, Tata Santu, danki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, bo palabra, Señor, oh Dios, oh Tata. Bendishoná, oh Dios, Tata, den nomber di Cristo Jesús, Señor, oh Dios. Bendishoná ta abo, Señor, oh Dios, den mainta aki, Tata, oh Dios di gloria. Bendishoná ta abo, Señor, oh Dios, ka organisá tur kos, ka buta tur kos, pa tur kos sosodé manera abo ke, Señor, den nomber di Cristo Jesús. Manera abo ta bisa, Señor, oh Dios, den bo palabra, Señor, oh Dios. Bo palabra, oh Dios, ka kontinuá den mi disaricha den mainta aki, Tata. Ku bo boluntat sera kumplí, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesús, Tata. Shericha chinga ta bin na bo tur odor i gloria den mainta aki, Tata, i yama bo danki. Danki pa tur kos, Señor, oh Dios. Danki pa bo boluntat, oh Dios, den mainta aki den su bida, Señor, oh Dios. Bendishoná ta Sheritza tinga den mainta aki, Tata, ku ta bin yama bo danki, oh Dios, ku ta grita den e grita na bo yama bo danki p'e dia ta nos konhuntamente ministerio mi ta bendishoná ta bini yama bo danki, oh Dios, p'e di Sheritza. Danki, oh Dios, pa Sheritza, oh Dios, su kas, su yunan, oh Dios. Danki pa su bida matrimonial, danki pa tur kos di abo den su bida awe den e nòmber di Yeshua. Bendishoná ta Sheritza tinga den mainta aki, Tata, oh Dios, bo boluntat ku ta kontinuá den su kas. Danki pa bo Spiritu Santu na mente ki tata ku tata ku Dios ku algu nobo a sosodé. Bendishoná Sheritza Jinga ta e dia djawe o Dios mester guia o Dios dor di bo Spiritu Santu o Dios tata ku mas sabiduria i konosementu pa enkontrá kosnan nobo di abo o Dios di gloria den e nòmber di Cristo Jesus Señor o Dios nos yama bo danki o Dios danki pa e boluntat di abo den bida di Sheritza o Dios danki o Dios ku ta bo palabra Señor o Dios a kontinuá Señor Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios, Charitza ta bendiciona. Charitza ta bendiciona den mente ki ta ta bo voluntad ta continua. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios, danki, o Dios, p'e caminda ke ta cana wet. Ta un dia bendiciona den e nomber di Yeshua Mashiach. O Dios di gloria, nos ta bin cu nos ruman Zenaida. Danki Tata pa Zenaida den mente ki, o Dios, 22 di februari, 22 di april, despensa, 22 di april, o Dios, Tata, den e nomber di Cristo Jesus, mi bo danki pa mente ki, o Dios, Zenaida hunto cu nos, Señor, o Dios, pa bin engrandece bo nomber, yama bo danki pa den tur cos, Tata, y na bo tur honor y gloria pa su cas, pa su yunan, o Dios, Tata, pa tur hende cu ta rond di su trabou, tur cos, Señor, o Dios. Cheritza ama Zenaida ta bin yama bo danki oh Dios grita na bo danki p'e dia ta danki pa tur kos. Anto nos komo nos ministerio mi ta bendishoná komo ser humano den un akuerdo Tata ta yama bo danki oh Dios p'e bida di Zenaida awe. Tata danki oh Dios pa Zenaida oh Dios su yunan su nietonan danki pa su kas Señor oh Dios danki oh Dios di gloria su trabou Danki Tata den sabiduria y conocemento Tata tu bo palabra awe den su bida Señor. Danki oh Dios na e momento ki Señor oh Dios bo Spiritu Santo oh Dios Tata den su cas gui'e oh Dios hunto cu nos dilanti bo trono. Bo trono di sabiduria bo trono di conocemento oh Dios caminda e ta encontra hopi mas cos di abo. Bendiciona Zenaida ta den mente ki Tata bo boluntad cu a ser continua den su bida. Bendiciona Zenaida ta oh Dios den mente ki dilanti bo trono pa mas sabiduria, mas conocemento, mas cos di abo Señor oh Dios den su bida. Den e nomber di Yeshua Mashiach nos yama bo danki oh Dios pa e boluntad di abo riba bida di su yunan cu su nietonan Señor oh Dios. Danki pa e paz cu bo duna den su mente. Danki pa e paz den su curason. Danki, oh Dios, pa e trabou di abo den su bida. Danki, oh Dios, pa e spiritu di humildat den su kas, Señor, oh Dios. Danki, Tata, pa su yunan, oh Dios. Su yunan ta bendishoná e kaminda ku su yunan ta kana. Su nietonan tur na skol ta bendishoná. Danki pa su yunan den nan trabou, Señor, oh Dios di gloria. Bendishoná, Senai, Tata den mente ki, Tata. Ke huntu ku nos, o Dios, den bo presensia, Señor, o Dios, Tata. Nada ku nada, nada kontativo ku por bini ku bini den su direkshon no por prevalesé, Señor, o Dios. Den e momento aki, Señor, o Dios, kada un palabra, kada un lenga, kada un plan dje enemigu ku ke bini den direkshon di Zenaida na ser kondená, o Dios di gloria. Tata, nos yama bo danki, o Dios, den e momento aki, Tata, ku Zenaida tambe ta huntu ku nos den e sombra. E sombra di e poderoso, oh Dios, e sombra caminda bo, e sombra di abo, Señor, e Dios Altísimo. Bendiciona ta Zenaida de mente ki Tata bo boluntad continua mas y mas tur dia den su bida, pasobra tur dia bo tin cos nobo pa nos, Señor, oh Dios. Ta p'esey nos ta bin conhuntamente den un acuerdo, Señor, oh Dios, pa disciplina nos mes, Tata, pa nos por yega mas cerca di bo. Nos sa cu bo man ta riba nos, pero nos ke yega mas cerca di bo, Dios, di cuminsa fecha meinta, yama bo danki na bo tur honor y gloria pa tur cos cu ta di bo y Zenaida tambe, oh Dios, hunto cu nos den un dia tremendo, un 22 di april bendiciona, oh Dios di gloria, nos ta yama bo danki, Tata, oh Dios, pa Carlin Torres, aleluya. Danki Señor, oh Dios, pa Carlin Torres den momento aki. Bendiciona ta Carlin Torres, oh Dios di gloria, 22 di april 2025, chamar Señor, oh Dios, Carlin Torres a bini na pa nabo tur honor y gloria, no pa su so, pero Tata pa su yunan, pa su nietonan, pa su casa, oh Dios, pa tur locualnan, tur locualnan, Señor, oh Dios, cu ta tibo, cu tin gustoso de den su bida awe. Bendiciona ta Carlin Torres de mente ki Tata, oh Dios, cu ta bin cerca bo, hunto cu nos grita na bo yama bo danki Tata pa tur cos. Anto nos como ministerio no mi ta bendiciona den un acuerdo como su rumannan tur ta yama bo danki Tata pa bida pa bida Carlin. Danki pa su yunan, su nietonan, oh Dios, danki pa su cas, su ser kerinan, e famia Torres completo, Dios di gloria. Bendiciona ta Carlin den e mente ki Tata bo boluntad ka continua den su bida. Bendiciona e ta Señor oh Dios den mente ki nos ta hale hunto cu nos dilanti bo trono, bo trono, bo trono di misericordia, bo trono di poder, bo trono di gracia, bo trono di sabiduria y conocemento, bo trono oh Dios di tur cos, oh Dios, bo trono completo santo. Bendiciona Carlin Torres ta na e momento ki Tata ku bo ta ministra, oh Dios, mas sabiduria, oh Dios, mas profundidad di bo bo palabra, Señor, oh Dios. Oh Tata, e misterionan di bo evangelio, Tata, den e momento ki, oh Dios di gloria, bo Spiritu Santo den su cas, ministrando den su cas, Carlin e shelu ta abri. Papia na Dios awor aki pa Dios ministrá den bo bida, pa Dios tende bo situacionnan, oh Dios bo yega einan caminda manda e nun por a yega. Bendiciona bo ta Carlin den e inta aki, oh Dios di gloria, e palabra ka ser ministrá den bo bida ka bira bibu, ka transforma bo, ka cue bo mente haci manera di Dios ta biba den. Gloria na Dios Tata, su Yu ku su nietunan ta bendishoná. Tata Carlin mes te dia djawe ta kana den sombra, e sombra di Altísimo Todopoderoso. Kada un palabra, kada un lenga, kada un kos dje enemigu ku ke bini den direkshon di Carlin Torres nan a ser kondená, pasobra Carlin ta e porta, o Dios, kaminda bo evangelio tin ku drenta. Ministrá di e famia Torres kompleto ku tur lo dia tin ku dobla. Tur lenga tin ku konfesá, o Dios di gloria, nos tema bo pa e sanashon ka tuma lugá tambe. Dor di e yaganan di Cristo Jesus i e sanger ka ser deramá pa e ser di Kalvario, algu nobo sosodé den su bida. Den nomber di Cristo Jesus, nos ta bin ku Randolph Senchi. Carlin, bo ta bendishoná, abo i bo kas i bo yunan tur ta bendishoná den e poder di Dios awe. Den nomber di Cristo Jesus, nos ta bin ku Randolph Senchi. Prudencia, Randolph bendiciona bo ta e 22 di april ki Randolph ku bo tambe comprende ta ki importante ta Randolph pa cuminsa e dia ku Dios como prioridad como Dios di tur dilanti tur cos pasobra e dia ta di Dios tur cos ta di Dios ta Dios di laga ta luz den mainta ki den e nomber di Cristo Jesus asina bo danki Tata ku Randolph Senchi tambe bini oh Dios pa na bo tur honor y gloria no paso so Pero pa su bida, su yunan, su kas, su ser kerí, su kasá, su trabou, su ministerio, tur kos, Señor, oh Dios, ku ta di bo den bida di Randolph. Randolph ta bini mente aki huntu ku nos, oh Dios. Yama bo danki pa tur kos. Mi rumannan, laga nos verwelkom Randolph Sencho, boso ta ke share ta. Mi konosé pa hopi aña i e tambe ta un sirbidó di Dios. Dios a hasi kos grandi den bida di Randolph den mainta aki, oh Dios Tata. Nos yama bo danki, oh Dios, nos komo Nos komo ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo bin Tata danki o Dios danki pa bida di Randolph danki Tata o Dios pa Randolph su kas su yunan su nietunan o Dios Tata su kasá su trabou tur kos ta den bo man Señor o Dios den e mainta aki o Dios di gloria Randolph Sencho huntu ku nos dilanti bo trono Tata pa bo ministrá sabiduria Ministrá konosementu, ministrá kosnan ku e no sa ainda Tata sabi profundidat di bo palabra, e misterio di bo evangelio den su bida, o Dios di gloria, bo Spiritu Santu na e momento unda ke ta nos trabou, onderweg bai trabou den su kas, bo Spiritu Santu a posishoná kaba ministrando riba su yunan, ministrando den su bida, den su trabou, riba su kasá, riba su bida matrimonial, tur kos, Señor, o Dios, den e nomber di Cristo Jesus, nos ta yama bo danki Tata pa den e mainta aki. 22 di april chamas Randolph Sancho, oh Dios, tambe hunto cu nos, oh Dios, bo hopi poder, hopi cosnan nobo di bo pasobra pa comprende ta ki importante ta pa cuminsamento cu Dios bo dilanti, lo bo tin exito, bo yu lo tin exito, bo casa lo tin exito, bo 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 matrimonio lo tin exito y prosperidad pasobra bo a duna Dios tur honor y gloria, pa Dios bay bo dilanti pa y pa reconoce cu Dios ta duño tur cos. Randolph Sancho, awe bo tin un dia. Un dia bendishoná, un dia kanando den e sombra di Altísimo Todopoderoso, ku ta e Dios, e Dios di Abraham, Isaac i Jakòb, den e nòmber di Yeshua Mashiach Randolph Senchi, abo ku bo kas, bo famia piskadero wèk tur lo ta bendishoná, o Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Mirelly de Castro, aleluya, ta danki Señor, o Dios. Danki, o Dios di gloria, mira el caster den mainta ki ta, o Dios, 22, 22, o Dios, di april 2025, chamas mira el caster sa, o Dios, ta cerca bo tin cu bini, cerca bo tin cu bin, o Dios, abo ta prioridad, abo ta fuente, abo ta toño di tur cos, anto mira el sa tin cu bini, o Dios, tur mainta dilanti bo, hunto cu su ruman den un acuerdo, Kaminda un bèrdat, kaminda un fuente bèrdat, den nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, bendishoná Mirelly de Castro ta den mente ki Tata, bo palabra ka bira bibu den su bida, e lokualnan di abo ka kuminsá sosodé den su bida kaba, den nòmber di Yeshua Mashiach, tur honor i gloria ka ta bini abo, pa su kas, pa su yunan, su ser kerinan, su nietonan, kompleto e familia de Castro ku a sosodá den nòmber di Cristo Hesus. Mirelly de Castro ta bini yama bo danki Tata p'e dia, danki o Dios pa bo e trabou di. Di abo den su bida, den su kas, den nomber di Cristo Hesus. Nos komo ministerio mi ta bendishoná e fuente bibu kaminda bo ta ministrá den den un akuerdo ta bin ama bo. Danki Tata pa bida di Mirelly. Danki o Dios pa su yunan. Danki o Dios pa su ser kerí, su nietunan, su kas, su trabou, Tata su obranan, o Dios, tur lokual di abo. Danki pa purifikashon kompleto den su bida. Den su kas, danki pa tur lokual el di boka sosode bendishoná. Mira Lidia Castro ta den mainta aki, oh Dios di gloria, djamars 22 di aprel aki. Tata kaminda, o Dios, e dontu ku nos dilanti bo trono, o Dios, bo trono, o Dios, nos tur den un akuerdo, mir'el huntu ku nos, Tata, kaminda bo poder ta ministrá, bo palabra ta bira bibu, Tata, algu nobo tin ku sosodé, den e nòmber di Cristo Hesus, nos yama bo danki, o Dios, pa leba henter ki, Tata, ta algu tremendo, bendishoná Mirelli de Caster, ta den e henter ki, Tata, o Dios di gloria, Tata, o Dios, bo ta ministrando profundidat di bo palabra, revelashonnan di bo palabra skibí, Señor, o Dios, bo Tata, misterionan di bo evangelio. Danki, o Dios, pa den mente ku e Spiritu Santu di abo ta ministrando den kas di Mirelli, e orashon ku e ta hasiendo pa su ser kerí, su yunan, tur kos ku ta rònt di dje, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios. Tata, bendiciona, oh Dios, Tata, danki, danki pa su nietonan, oh Dios, tur ora ki den momento ki recibiendo e cualiteitnan di bo, frutanan di bo Spiritu Santo, Señor, oh Dios, unda cu nan yega, nan tin cu mira, oh hende tin cu mira, ta algo nobo ta sucede, pasobra mi mama ta persevera den si, mi Relly ta persevera den presencia di Dios, Ta algu nobo tin ku sosodé. Bendishoná ta su yunan ku su nietonan, unda ku nan bai nan tin éksito, nan tin prosperidat, pasobra Mirelli ta dilanti Dios tur meinta. Anto Tata kaminda tin, kaminda Mirelli ta awor ki ta un poder ta sali. O Dios, danki o Dios pa e ministerio den kas di Mirelli. Danki o Dios ku Mirelli sa ora bo kas ta kompleto na òrdu, tur kaminda por na òrdu. Danki o Dios ku Mirelli a komprondé ku ta Spiritu Santu, Spiritu Santu den su kas ta biba den su kas. Bendishoná e ta, Señor, o Dios Tata, e palabra di bo ku a bira bibu den su bida. Bendishoná e Tata, e angelnan ku ta kampaná rònt di dje, rònt di su kas, rònt di su yunan ku su nietunan. Dios di gloria, ke ta kubrí bo dje sanger, o Dios, e dia djawe kompletu, henter e famia rònt di dje ta kubrí bo dje sanger. Bendishoná bo ta, Mirel, Yahweh, kada un palabra, kada un lenga, kada un redu, kada un kos ku ta kuadra den e kaminda di Dios, nan por yega ni halverwege, pasobra nan ser kondená kaba, pasobra nos ta den un nos ta den un akuerdo. Bendishoná bo ta, Mirel, den e nòmber di Yeshua Mashiach, bo kas i bo yunan. Bo kada un doló, kada un kos ku no por konta di Dios ku bin riba bo kur, riba bo bida, tambe a salba pasobra e sanger ku a ser derramá pa e ser di Kalvario, e yaganan di Cristo Hesus a bin den bo direkshon. E Jehová Rafa ta den bo kas, Mirelly. Algu bon ta bai sosodé. Bo tin hopi tempu ta perseverá kaba spera riba Dios. Keda bo perseverá pasobra Dios tin algu tremendo pa bo. E ta pará einan den spiritu, e ta einan kaba. Ora bo perseverá, riba bo rèk bo mannan, Dios ta laga bo mira. Keda bo papia na Dios awor pasobra shelu ta abrí mi, e shelu ta abrí mira. Den nòmber di Yeshua Mashiach bo ta habri bo kas kompleto. Den e sombra di Altísimo, kubrí por dje sanger, bendishoná bo santur ta Mirelly den Spijkenisse einan. Gloria na Dios, o Dios, nos ta bin ku Pastor Luis Wout. Gloria na Dios Tata, bendishoná e ruman ki ta, aleluya. Bendishoná e ruman ki ta, o Dios di gloria, aleluya. Tata, danki, o Dios, pa Luis Wout den mainta aki. 22 di april, Señor, o Dios, chama, Señor, o Dios, o Tata, Luis Wout sa, o Dios. Abo ta prioridad, Señor, ta bo t'e fuente, o Dios, Luis Wout bini, o Dios, no pa su so, hunto cu nos dilanti bo trono. Luis Wout ta bin pa su bida, bida su casá, su bida matrimonial, su yunan, su ser kerinan, su cas, su trabou, tur cos cu ta di bo, o Dios di gloria. Danki, Tata, pa e sabiduria i konosementu ku bo dun'é, ke sa ku ta bo t'e fuente, ke sa ku ta serka bo t'e bin tur meinta. P'e tin un dia, un dia tremendo, un dia, o Dios, ku bo ta kanando su dilanti, un dia, o Dios, e ku éksito, un dia ku tur dia tin ku dobla ora yega den presensia kaminda Luis Wout ta pará, pasobra tin algu ku ta ministrá fo'i dje, hende ta komprendé, pero t'e Spiritu di Dios. Danki o Dios pa Luis Wout ta bini mente ke bo danki pa tur kos. Anto nos nos konhuntamente nos ku ta su rumannan ministerio mi ta bendishona den un akuerdo ta yama bo tata danki pa e bida di Luis Wout. Danki tata o Dios pa su bida matrimonial danki pa su kasá danki pa su yunan danki pa su trabou danki pa su ministerio danki pa tur kos di abo den su bida awe. Bendishona bo ta Luis Wout den mente ke hunto ku nos dilanti e trono di Dios. E trono ku e poder di bèrdat ta sali. E trono, o Dios, kaminda Spiritu Santu ta take over tur kos di abo den e dia djawe. E trono, o Dios, kaminda sabiduria i konosementu ta ser ministrá for di dje. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, Señor, abo danki, o Dios, ku e poder grandi ku ta ministrando den bo bida awoki. Luis, e shelu ta abrí. Papia na Dios pa Dios tende bo stèm, pa Dios ministrá den bo situashonnan. Pasobra ta palabra Dios so pa tur kos. Hende por a yuda nunka ku nada, ta Dios a kambia tur kos. Luis, den meinta ki Tata nos yama bo danki, Tata, o Dios, pa e sabiduria, o Dios, konosementu, profundidat di bo palabra ku bo ta tresendo den Luis su bida. Nos yama bo danki, o Dios, pa e misterio, o Dios, di bo evangelio. Diariamente tur dia algu nobo den bida di Luis. Danki, Tata, o Dios, unda ke ta awoki na su kas, su trabou, unda ke ta awoki, o Dios, bo Spiritu Santu ta take over kaba. Ministrando den su bida, o Dios, ke shelu ta abri, Señor, o Dios, angel ta subi ba, o Dios di gloria. Danki, Tata. Luis bou den mointa aki, Señor, o Dios, Tata, o Dios, bo poder ta ministrando durante dje, Señor, o Dios, bendiciona ta su kasá, su kasá ku tin ku komprende, ku ta komprende, bo ta usando komo un profeta pa papia tur di dje den bida di Luis. Danki, o Dios, pa e matrimonio ki tin ku bai gloria pa gloria, Señor, o Dios, Tata, tur yugo desigual tin ku ser kibrá pa e matrimonio ki kana yega kaminda bo ke ta, pasobra nan a komprende kaba e potenshal di abo ku ta den e matrimonio. I danki, o Dios, ku bo a sende lus komo dilanti Luis ku ta pastor, ke bo kana yega na e propósito ku bo tin p'e. Den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, bendishoná Luis Bouta de dia djawe, o Dios, bo palabra, bo palabra kontinuá yega un kaminda man man den un por yega. Bo palabra yega, o Dios, kaminda, o Dios, tur hende ku sinta ketu, anto tur rodia tin ku dobla. Den nòmber di Cristo Jesus, danki pa su yunan éksito di su bida, su kasá, su bida mes, Señor, o Dios, den dia djawe, bendishoná ta pastor Luis Bouta, o Dios, den mente di Su trabou, oh Dios, ken ke papia ku nos? Dios ta papia over di evangelio. Evangelio awa ta brota sali fe su bida. Bendiciona ta, oh Dios, den dje den e 22 di april aki, e djamarsa aki, oh Dios, bistando hunto ku nos den e sombra di Altisimo, Todopoderoso, anto kada un palabra desigual, kada un kos robes ka ser papiá den su direkshon, ta ta ser kondená, pasobra nan lo por prevalesé. Pasobra e grupo aki ta den un akuerdo, nos ta a toka menos den un akuerdo, ta un kantera di Spiritu Santu tin den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. Nos ta bin ku nos ruman mama, Reina Petrocha, aleluya. Reina Petrocha, anto da Freitas, tur ta huntu den e nòmber di Cristo Jesus. Nos yama bo danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, pa Reina Petrochi, oh Dios. Ta Freitas nan otro tur, oh Dios, Reina ta bin pa tur den mainta hunto cu nos pasobra Reina sa, oh Dios, e poder, e poder, e gracia, e fuente ta fo'i fo'i bo trono ta bin. Anto den un acuerdo di berdad tin un poder tremendo. Bendiciona bo ta mama tur mainta, mama Reina tur mainta. Hunto cu nos dilanti e trono di Dios, o Dios di gloria, pa e palabra, o Dios, pa e palabra continua den e familia di Freitas, den e familia di Petrochi, bo yiunan, bo nietonan, tur, o Dios, cu ta cay bo tras bo sombra, abo, abo tin e corona bisti hunto cu nos den e, o Dios di gloria, e presencia di Dios tuma inta pasobra bo sa te nan bo tin cu yega pa nan tin nan exito, pa nan cay den camino di e voluntad tremendo. Gloria na Dios p'e sabiduria i konosementu ku bo a mama Reina. Gloria na Dios ku bo permiti Dios yega kaminda manden nun por yega. Gloria na Dios bo sa ku sanashon ku milager tur kos ta bin di Dios. Sabiduria i konosementu ku bo haña ta bendishoná bo. Se perseveransa den fe tin algu tremendo pa bo yega. Den nomber di Yeshua Masiya Reina Reina Petrochi bendishoná bo ta den mente aki. Bendishoná bo ta Reina pasobra e palabra di Dios tin ku kontinuá den famia Freitas ku Ku Petrochi ta tratando tantu a Dios Reina ta bini yama bo tanke pa tur kos ku bo hasi, ku bo ta hasiendo, anto ku lo bo bai hasi den su bida, bida di Freitasnan, su yunan ku su nietunan, ku tur ku ta rònt dje. Den nòmber di Cristo Hesus, nos komo ser humano den un akuerdo, ministerio mi ta bendishoná, ta bini huntu asina i kende nos ta tene Reina di Spiritu, Reina ta ta danki pa mama Reina Petrochi. Danki, o Dios, pa su yunan, su nietunan, o Dios, nan trabounan, nan negoshinan, éxito ku nan tin, o Dios, diariamente, Señor, o Dios, o danki, o Dios, pa progreso den tur kos, danki pa kiko ku nan a papia ta kai den un bon tera, bendishoná bo ta, o Dios di gloria, reina huntu ku nos dilanti bo trono, o Dios, tur dia bo tin kos nobo, bo Spiritu Santu den su kas, guiando, trese pas i trankilidat, hasiendo su kosnan, tende bo. bo ta ministrá den su bida. Kiko ku e papia awor ku ta kuadra bon pasobra e presensia di Dios ta den su kas, ta ministrá den su bida. O Dios, ta kiko ku e papia, o Dios, ta dilanti bo trono, ta den un bon fuente pasobra Dios, e kurason di dje, e hende ku ta, e transformashon di bo a sosodé, o Dios, ta abra su kos. Awor ku ta e momento, angel ta subi bai den bo kas, e Spiritu di Dios ta den bo kas. Papia grita na Dios pasobra Dios ke yega. Algu kaminda bon papia nunka einan Dios ke yega. Den e nomber di Cristo Jesus, pa bo tin bo pas i bo trankilidat, mama, bo ta bo ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, bo nietunan ta bendishoná. Algu nobo ta bin sosodé, un kaminda tremendo. Gloria na Dios, ki felis, felis ta esun ku ta pas, esun ku ta biba den reino di Señor, oh Dios, danki Tata, danki Tata, oh Dios, pa reina, oh Dios, su, su familia kompleto, oh Dios, danki, oh Dios, tur ta kubrí bo dje presioso sanger, danki Tata, kaminda ku nan ta kana pa yega mas serka di bo, danki, oh Dios, bo boluntat tremendo den nan bida, gloria, aleluya, Señor. No tin manera abo. Abo ta Dios tremendo. Abo ta Dios Alfa i Omega. Gloria na Dios Tata. Tanki Tata. Tanki Tata, oh Dios ku ta bo so por hasi ele. Den bida di Reina. Bendiciona bo ta Reina den mente ki Tata, oh Dios, aleluya. Oh Dios, nos ta bin ku Iris. Bendiciona ta Iris, oh Dios, tambe Tata Iris, oh Dios. 22 di aprel 2025, Chamars Iris, bon dia. Dios bendiciona bo den dia djawe pasobra Tata o Dios un ta bo mes a bin iri. E Spiritu di Dios ta guia bo tur meinta pasobra bo a comprende pero bo a bisa na Dios danki pa tur cos. Dios sa caba. Dios me a siña bo caba cu ke ta e fuente, ke ta e prioridad, ke ta ke ta toño di tur cos. Bo bida ta di den su man. Danki Tata o Dios cu bo duna iri sabiduria y conocemento ki cu iris comprende Señor iris su hermano comprende cu tur meinta tin cu bin hunto cu nos Tata pa exito pa prosperidad su yu cu su nieto cu su bisanieto na su mes bida o Dios danki Tata o Dios es gloria que e tur honor y gloria que ta bin na bo Dios pa ta su ser kerina Señor o Dios Bendiciona ta Iris Orman den mente ke yama danki pa tur kos. Anto nos den nos ministerio mi ta bendiciona den un akuerdo komo komo su ruman ta bini yama bo tata danki pa bini nos ruman Iris. Danki tata oh Dios bendiciona su nietonan, su bisanietonan, su ser kerinan, tur kos ku ta rònt di dje. Tata su kas oh Dios bendiciona oh ta momento ki tata un relashon intimo ke lo kuminsá ku bo Dios. Angel ta subi ba den su kas, Tata, bo Spiritu Santu den su kas, Tata, e kapitan di ehérsito pará dilanti su porta di kas, no no por drenta pa loko mas, pasobra su kas e lo kuminsá purifiké, su kas ta kana direkshon tremendo, e mes ta tremendo, bendishoná e ta, Señor, o Dios, e transformashon ku bo a trese den bida di Eris, bendishoná bo ta, o Dios, e orashon ke ta hasiendo awoki, Tata, ke ta papiando ku bo, Dios, pa bo ministrá den su tur situashonnan, pasobra te so den su kas. E sabiduria, e konosementu ku bo kuminsá ku bo laga nos kuminsá pone tur meinta pa ta e momentu prinsipal di bo so ku Dios den bo kas. Papia tur kos ku Dios, menos tende bo, bo so, bo so, tur kos evaluá bo mes i papia tur kos na Dios pa Dios ministrá e nan, pa Dios buta un deadline riba tur kos. Bendishoná bo ta e sabiduria ku Dios a kuminsamentu ku nos aki. Rumannan, nos por konosé esaki ta un relashon íntimo ku nos ta siñando pa bai tin ku Dios. No so ku Dios den nos kas, mi ta kuenti no so ku Dios, anto einan Dios gaña bo. Pa Dios bin, pa bo pa bo pasa bo be disponibel pa Dios drenta den bo kurason, kambia tur kos. Pasobra e den ta Dios tin ku biba, e den ta Dios tin ku biba, pasobra bo kurpa ta e tèmpel di Dios iri. Nada, nada ku no ta di Dios no por yega einan ku bo laga Dios tuma posishon kompleto den bo bida. Bendishoná bo ta iri den mente ki e Spiritu Santu ku ta ministrando subi ba den bo trapi, angelnan ku ta den bo kas, dilanti bo kas por for tin un kapitan ku hòmber ku balki pará ku barèt, e hòmber ta Kapitan di ehérsito, esun ku ta ku Joshua ora e por e muraya Jeriko, ta tin ku pasa bou den nòmber di Kristu Hesus. Iris, bo tin un dia tremendo. Bo yunan, bo nietonan, bo bisanietonan tin éksito, prosperidat, pasobra bo ta pará ku nos tur mainta den un grupo di un akuerdo, anto un fuente di bèrdat. Tur di bo e evangelio ta pasa ministrá den nan. Kòrda ku ta spiritual e ta. Nan mester mir'é, mira bo bin bisa nan. Sinti nan ta sinti nan den atmósferanan ku ta kambia, pasobra Dios ta spiritu. Bendishoná bo ta, Iris. Kada un palabra, kada un lenga, kada un kos, pensamentu robes, ideanan ku ke bin den bo direkshon. Masha tempu nan a ser kondená. Ni mitar kaminda nan por yega pasobra e orashonnan ku nos ta hasi den un akuerdo, tur lokualnan ku ta molostiá Dios ta kita. Pasobra Dios ke pa nos ta den un akuerdo, pasobra esei e tin buska. E ta bisa den Efesionan sinku, Mi ta bin buska mi bruid. Nos ta su bruid, no? Anto nos mester limpi anto puru, sin mancha, sin kruikel, e ta bisa. Ke men di fe ora e bisa asina, e mes ta prepará nos pasobra nos a kumpli ku e boluntat dje kaba, bin den un akuerdo. Anto einan e kaña nos. Anto ta bisa den Revelashon 22, Wak pa bo sampañanan ta limpi, mucha. Pa bo tuma parti dje palu di bida. Nos pañanan ta nan ta den laundry, birando limpi limpi. Poko poko ta un proseso ta. E bida ta den laundry ainda, labando, labando, labando. Pero un purifikashon kompleto. Ora e sali, e sali blanku blanku, manera palomba mi tras ei. Manera palomba ku ta simbolisa, asina e sali blanku blanku, sin mancha, sin ploi. Anto asina Dios ta preparando nos den un akuerdo. Su boluntat tin ku kontinuá. Su boluntat ta kambia tur kos. Un kos aki ta stroba e Spiritu Santu ministrá. Ta p'esei tur mainta e ke pa nos kuminsá den un akuerdo. Alabá sea su santu nòmber. Gloria na Dios! E poder di Dios ku tin ku ministrá tur mainta ta tremendo. Aleluya! Bendishoná bo santario, mi rumannan stimánan. Aleluya! No, no, ayera, ayera mi no ta, nos no ta te pasobra ah, nos bai Amsterdam. Ankordá mi mi hasi orashon pa Solange. Nos tabata druk, nos bai Amsterdam anto ah, anteayer anto iglesia hasi bai seku ruman hasi orashon y a pida pida kos anto Ay dor ku ayera tambe ta tweede paasdag. Ami ku mi kasá a kombersá. Ami ku mi kasá a kombersá, anto nos ta tremendo, anto mi a tuma un rust ayera. Mi ta kere ku mi ruman dispensá mi ku mi no mèlda mi rumannan, pero el a bin ineens. Anto mi a tuma un rust ayera pa nos sigui. Pasobra, pasobra di mes rumannan tambe ta traha henter siman. Anto, aki ta un rust di fiesta, rustig rumannan por ta ku nan man su gezin. Pero orashon ke men di esei tambe pa ta un rumannan por komprende tambe ku rumannan mes tambe por kai den e drive ora rumannan so ta ei tambe. Pasobra segun tempu ta bai, despues di kuenta e pastor ni profeta, rumannan mes ta den ku e prome ku nos, prome ku nos kuminsá ya kaba rumannan ta den orashon. Ke men di esei Dios ta bai hasi e relashon íntimo. Haleluya! I men di a kumpari a kun ai dos saine, ruman ta bai sa ki pastor ta bisa awor aki. E kos ta drenta asina pisá den e bida ku den e kas ku sin sin pastor o profeta ya kaba ruman a kuminsá orashon hasi orashon kaba promé ku nos subi. Gloria na Dios! Aleluya! Nos ta bin ku nos ruman Solange. Gloria na Dios! Tata danki o Dios. Danki Tata o Dios pa Solange den mente aki. Bendiciona ta Solange den mente aki Tata o Dios Tata. 2025 djamarzo o Dios. 22 di april Solange o Dios hunto cu nos Tata mi mente o Dios. Tata boso Solange sa cu tabata fuente cu tabata bron cu tabata toño di tur cos. Tata Solange sa bini o Dios pa engrandece bo nomber na bo tur honor y gloria. Pasobra tur cos ta di bo Señor o Dios na bo tur honor y pa su yunan su nietonan su bida, su kas, Señor, oh Dios, ati ta bini dilanti bo, bini dilanti bo, Dios, yama bo danki pa tur kos, danki Tata, oh Dios, ku Solange den momento aki, Solange den momento aki, Señor, oh Dios, ta engrandece bo nomber, yama bo danki pa tur kos, den e nomber di Cristo Jesus, nos konhuntamente, ministerio mi ta bendiciona, ta bini den un akuerdo, Tata, yama bo danki, oh Dios, pa bida di Solange. Danki, oh Dios, pa bida di su yunan, su nietonan, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa boluntat den su bida diariamente. Danki, oh Dios, pa e sabiduria. Konosementu ku bo ta dun'é pa bai resa bo palabra mas i mas. Bendishoná ta Solange ta den mainta ki ta nos hala huntu ku nos dilanti bo trono, Señor o Dios, bo trono di poder, bo trono di grasia, Señor o Dios, pa bo ministrá mas sabiduria, mas konosementu, mas kos ku e no sa. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, nos yama bo danki, o Dios Tata, na e momentu ki dilanti bo trono, Tata, e profundidat di bo palabra. Revelá nan, o Dios Tata, o Dios den bida Solange Tata, e misterio dje Evangelio. Tur dia algu nobo, Señor, den su kas, den su bida. Pidi su yu muhé, Señor, su yunan, Señor, den nòmber di Yeshua Masiya. Danki pa e spiritu di obedensia den su kas. Danki, o Dios, ta abo ta sturkó. Danki, o Dios, pa e frutanan di Spiritu Santu, o Dios, ku bo lo kuminsá ministrá den bida di Solange. Bendishoná ta na e momento aki, o Dios, bo Spiritu Santu den kas di. Den cas di Solange, Señor, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, Tata, Señor, bo danki, oh Dios, Solange, oh Dios, den mainta ki, Tata, oh Dios, ta recibiendo hopi cos nobo, pasobra Espíritu Santo a take over den su cas caba, Tata, danki, oh Dios, den momento ki, Señor, oh Dios, cielo ta abri, Solange, den bo cas, Espíritu Santo ta ta manifesta, Bijbel ta papia caminda dos of tres ta eynan, Espíritu di Dios ta, awor ki nos ta hopi online, Online den orashon ke mente spiritu ta bini un kandela e shelu ta bri den bo kas online papia na Dios awoki hasi bo orashon pa Dios tende bo stem bo nesesidatnan bo relashon intimo ku bo Dios ta awor ki ta papia na Dios pa Dios ministra den bo orashon ministra den bo situashon ministra kaminda bo kaminda bo ta por kaminda mañana no por yega nan Dios ke yega awor ki ta ministra den su bida oh Dios ta. Ta caminda ke ta swak a ser ta si dune forsa Señor oh Dios den e nomber di Yeshua Mashiach oh Dios un pas mental un pas un trankilidad e e Jehovah Shalom oh Dios Shalom den su cas e pas oh Dios den su cas Bendiciona Solange ta den mente ki Tata bo boluntad ka bira bibu den su bida. Tata ka un lega du palabra ka un boluntad robes ku ka bina for di su kas. Den e nomber di Cristo Jesus nan a ser kondena nan por yega. Den e nomber di Cristo bendiciona ta su yu muhe den su kas ku e sabiduria e konosementu ku bo duna yu muhe Señor o Dios ke ta kanando riba un kaminda tremendo. Bendiciona e ta Señor o Dios pasobra Tata bo ta revela bo mes dor di e yu n'e mama. Bendishoná bo ta, mama tin ku someté su mes na su Yu, pa e Yu someté su mes na su na e mama. Señor, danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu. Abo tur kos ta den bo man. Bo Spiritu Santu ministrá i manifestá den e bida ei, den den na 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 Belmore ei, den e nòmber di Cristo Hesus. Olais, bo ta bendishoná dia djawe. Tene duru na Dios. Bo t'ei ku bo bo mester t'ei si ku nos pa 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 wasi orashon. Pa bo ta den, pa bo, pa bo ta den e presencia di Dios ku nos. One ku bo ta bai traha, ok, bo ta bai traha. Pero ku bo ta na kas, no sende e telefon anto bai drumi. Bo situashon, Dios ke tende awor aki, pasobra bo ke bo tin un relashon íntimo bo tin ku Dios, pasobra bo tin poko ruman awor aki ta den un akuerdo. Bo basa tur kos ku ta stroba den bo situashonnan. Amen. Gloria na Dios, bo t'ei. Esei nos ke mira, Shonais. Palabra di Dios tin ku tuma su posishon den bo bida. Gloria na Dios, aleluya! Tremendo bo ta. Tremendo bo ta, pasobra nos tur aki ta konhuntamente nos ta ante e poder di Dios, di e orashon ku ta ser ministrá dor di mi, tin ku yega di e situashon di abo, Shonais. Bo yu ta ministrá den bo bida, abo ta ministrá den su yu. Ser obedens, obedesé bo mes na bo yu su situashon, anto bo yu ta obedesé su mes den bo situashon. Anto ora Dios mes ta trese spaso mas, ta Spiritu di Dios ta ministrá. Anto e Spiritu di Dios ta ministrá fásil, e ta ministrá, e ta e ta ministrá den e e situashon mas difísil pa buska moda di pa e pa pa bo sa kon? Pero e enemigu ke trese desunion. E Spiritu Santu ta bini den e situashon muilik ei pa trese e pas. Basta nos obedesé na otro, e spiritu obedensia, amen. Bo ta bendishoná shona e semente ki Tata nos ta bin ku, o Dios Kenneth Mackay. Bendishoná ta Kenneth Mackay den mente ki, o Dios di gloria. Bo palabra, o Dios, ka ministrá den e ruman ki, o Dios, e 22 di aprel aki, Tata den mente ki Tata pa bo palabra yega kaminda manden nun por yega. Tata danki, o Dios, pa bo boluntat den bida di Kenneth. Danki, o Dios, ku Kenneth huntu ku nos den mainta ki Tata, o Dios, pa bini abo tur honor i gloria pa su yunan, su nietonan, su kas, Señor, o Dios, tur kos di abo den den su bida, Señor, o Dios, Tata, tur. tur kos ku tin gososo di awe. Bendishoná ta kende Makai ta den mente ki Tata, oh Dios, algu nobo sosodé. E boluntat, oh Dios, ta tremendo, Señor, oh Dios. Pasobra kende sa ku tabata fuente, ku tabata sol, ku tabata blon, ku tabata doño di tur kos. Gloria na Dios, Tata, e bendishon, oh Dios, ta, oh Tata di a, di abo den bida di Kenneth awe, Tata, nos konhuntamente, Kenneth yama bo danki pa tur kos, konhuntamente nos ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, Tata, ta pidi huntu, Señor, oh Dios, yama bo danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e bida di Kenneth. Danki, Tata, oh Dios, pa Kenneth su yunan, Kenneth su kasá, Kenneth, Kenneth su ser kerinan, Señor, oh Dios, Kenneth su nietonan, su kas, Señor, oh Dios, Tata, bendishoná ta Kenneth den mente ki, Tata. Kenneth huntu ku nos dilanti bo trono, Señor, oh Dios, kaminda abo ta ministrá, kaminda poder di bo ta ministrá, oh Dios, e palabra di bo ta bibu, den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, laga bo palabra, oh Dios, Posishoná su mes, oh Dios, den bida di Kenneth, oh Dios, pa tur dia tin un kambio spiritual, tur dia tin un profundidat spiritual. Tata, danki pa e sosiegu, e sosiegu djanochi ke laña rustig, oh Dios, ke lanta fresh, fresh den e mente ki Tata pa bin den bo presensia huntu ku nos, ku ta su rumannan, Señor Dios, pa engrandesé bo nòmber, pasobra e sa, oh Dios, serka bo tin tur dia algu nobo. E sa ke dia ta di bo, Señor, oh Dios. E sa, oh Dios, e boluntat den su kas mester ta di bo, Señor, oh Dios. E sa, oh Dios, ora bin den e presensia di bo, E Spiritu Santu ta take over di tur kos ku tin ku sosode riba e dia. Gloria na Dios Tata, e Spiritu Santo, Dios ku ta den kas di Kenneth awoki. Angelnan ta subi bai shelu ta abri Kenneth pa bo ministra, pa Dios ministra den bo bida. Papia na Dios pa Dios ministra den bo situashon difisilnan. Kaminda bo son por a para einan Dios ke yega mustra bo sa, o Dios ku ta sabiduria, o Dios bíbliko, o Dios bo mester tin pa bo por para den tur situashon pasobra e palabra ta gana tur kos, e palabra ta e mes. E palabra ta Hesus. Na prinsipio tabata ku Dios, e mes tabata Dios. E nomber di Cristo Hesus ke nos botan bo tin un dia tremendo be. Un dia, oh Dios, abo i bo ser keri, bo yunan, bo nietnan tur lo ta protehá i éksito den nan kaminda ku nan ta kana. Den nomber di Cristo Hesus ke nos para firme un evangelismo ta keda bo para huntu ku nos pasobra tin un kaminda pa bo yega pasobra Dios ta laga nos mira kaba. Spiritualmente nos a mira kaba e potenshal di Dios ku ta biba den bo, pero segun bo perseverá den fe, Dios mes ta sende lus kaminda bo tin ku yega na e propósito ke tin pa bo. Den nòmber di Yeshua Mashiach Kenneth, bo tin un dia tremendo awe, un dia, oh Dios, ku kada un palabra ku otro bes un por yega mes ni pensa bo a bin den bo direkshon pasobra den e fuente di bèrdat, un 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 akuerdo ki ta poder nomber di Cristo Jesus, oh Dios, nos ta bin cu Morela de Castra, Tata tanki oh Dios, tanki oh Dios pa nos ruman Morela de Castra, Morela, bon siman bendiciona bo ta Morela de Castra, aleluya, e 22 di april di 2025 djamars Tata Morel de Castro huntu ku nos, Señor, oh Dios, huntu ku su rumannan, oh Dios, mainta, Señor, oh Dios. E sa, oh Dios, a ke dia ta kuminsá. E sa, oh Dios, ku ta ke tin e relashon íntimo. E sa, oh Dios, niun hende rònt dje, e so den su kas. Oh, Tata Santu, danki, Tata. Danki, oh Dios, pa e sabiduria i konosementu ku bo duna di ruman ki. Danki, Tata, oh Dios, den momentu ku e sa, oh Dios, tin un relashon íntimo e tin ku bo. Bendishoná ta, Señor, oh Dios, sabiduria i konosementu ku bo dun'é. Ku e ta bin na bo tur honor i gloria, o tur meinta anto den un grupo, den un fuente di bèrdat, kaminda bo Spiritu Santu ta sigur. Den nòmber di Kristu Hesus, Tata Morela ta bin na bo tur honor i gloria, no pa su so, e pa su bida, pa su yunan, su nietunan, su serkerinan, e famia di Castro ku ta sta su rumannan tur, Señor, o Dios, Tata den meinta ki Tata. Gloria na Dios, Morela ta yama bo danki pa tur kos. Anto nos komo su rumannan, su rumannan spiritual, su rumannan den un akuerdo, ministerio mi ta bendishoná den un fuente di bèrdat, ta yama bo bin, o Dios, brasa Morela spiritual, yama bo danki, Tata, o Dios, pa ruman Morela, danki pa su yunan, su nietunan, Señor, o Dios, danki, Tata, o Dios, pa su kas, danki, o Dios, pa su obranan, o Dios, danki, o Dios. Pa bo palabra, oh Dios, den su bida. Danki, oh Dios, bo Spiritu Santu den su bida. Danki, oh Dios, pa perseverancia, oh Dios, den fe. Danki, oh Dios, ku ta bo esun ta konsol'é, Señor. Danki, oh Dios, p'e pas i shalom ke lae den su bida, den su kas. Danki, oh Dios, p'e unidat entre e ku su yunan, ku su nietonan, ku su rumannan. Danki, oh Dios, pa tur kos nobo, oh Dios, den su bida. Bendishoná ta Morela, oh Dios, den e hinta ki tata, oh Dios, huntu ku nos den un akuerdo, tata, e shelu ta abri, e shelu ta abri, sa, oh Dios, angel ta subi ba, danki tata. En su kas mi ta keda ku Spiritu Santo Dios te nanan. Esa ta e momento di hasi orashon na abo. Esa ta e momento ku bo ka tende su stem. Esa ku ta e momento Dios Dios pa bo ministra o Dios. Kaminda mandi no por yega einan bo ta yega ora di Dios. Tata evalu'é Señor, evalu'é su bida pa e saka lastu un ko chikí ku tin dilanti bo awor Dios pa bo Bo deal ku nan, o Dios, den nomber di Cristo Jesus. Bendiciona nos ruman Morela ta su cas y su yunan, Tata. Danki, Tata, o Dios, bo Spiritu Santo pa take over tur cos di dje awe riba dia djawe caba. Danki, o Dios, pa e caminda bendiciona ke ta cana. Bendiciona e ta, o Dios di gloria, ke ta canando den e sombra di Altisimo Todopoderoso ku ta abo, Dios. Den nomber di Yeshua Mashiach Tata danki oh Dios lenga palabra kosnan desigual oh Dios no por bini ni mi halverwege pasobra e ta e ta hunto ku nos den un fuente bèrdat e han Espiritu Santo ta manera kandela nos ta den un akuerdo nos ta proteha nos yunan nos nietonan tur ta proteha kubri por dje sanger morena de kas bo yunan tin éksito bo nietonan tin éksito abo ta tin éksito Dios ta un peda nobo un kaminda nobo bo kana un kaminda ekselente den nòmber di Cristo Hesus bo kas ta bendishoná e dia djawe ta bendishoná gloria na Dios Tata ki bendishoná nos ruman Morela ta den e dia djawe bo ta e palabra di bo ta ora pa santo robo sotori ababababa seterebeya. Gloria na Dios, bo ta bendiciona Morela. Aleluya. Gloria na Dios, tremendo Dios ta. Aleluya. Danki Tata. Danki Tata. E voluntad di abo. Den bida di cada un di nos rumannan, Tata, oh Dios, ki bendiciona bo ta, oh Dios, Tata. Oh Tata Dios, manera tur dia nos prioridad ta den bo presencia, dilanti bo trono. Konfiando den e plannan di e tempu pa ku nos bida. Tata, nos sa ku nunka nos lo faya bo. Asta ora nos a faya bo, pasobra nos hasi orashon, pinta un akuerdo mainta pa pidi bo pordon pasobra rumannan nos por hasi kiko nos kayera. Pero Dios ke pa nos bin tur mainta pasobra dilanti su trono bo ta ser pordoná, bo ta kuminsá di nobo. Dios ta tremendo. Tata, danki, o Dios. Danki ku bo ta lanta e selo mas i mas di nos, Señor, o Dios. Ta danki, o Dios, ku bo ta siña nos papia e papia ku hendenan over di e momento i mentenan aki pa e situashon ku esun ku nos konosé ku tin den nan kas pa nan por risibí e orashonnan aki den nan kas tambe. Meskos ku nos ta pasa den dje mente asina ki tremendo ta e presensia di Dios. Ruman, ami tambe ke pa tur esunnan tin hopi kas ku situashonnan difísil, tin hopi hende riba kaya sin kas. Ministrá, rumannan. Share e programanan aki pa nan yega kaminda. Manda nan por yega. Dios ke yega ei na nan. Antes e ta dependé di nos mes. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná nos tur ta Tata, duna nos forsa den e temporada nobo aki pa nos por tene mas duru na bo segun e kurpa ta formando, e kurpa di Yeshua, e bruid e ta bin buska e kurpa, pero no kòrda e duru hopi mas, nos mester a forma, anto e formashon ke men di abo so den bo kas, den un relashon íntimo, anto tumando parti di un grupo ku ta den un akuerdo. E e aleluya ta ken por ken no bo para kontinua hende pasobra e relashon ku bo tin intimo ku bo kas den bo kas abo ku bo Dios ando tumando parti den un grupo den un akuerdo gloria na Dios esei no un pastor no un profeta no un apòstol no por stroba bo esei ta un relashon intimo ku Dios. Manera Dios ke e tempel aki ku ta di dje, pa lag'é posishoná den dje, anto bo a tuma parti ku e rumannan ku ta den bèrdat ku ta forma e kurpa, e kurpa santu, e bruid. Aleluya! Bendishoná! Aleluya! Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa nos idioma papiamentu. Danki, o Dios, por fin, por fin nos tin un fuente di bèrdat. Por fin nos tin e papiamentu. Tur meinta, poko poko, pasobra rumannan sa, nos a kuminsá un, nos a kuminsá dos, asina ke ta bai. Hopi ta bin, pero pa e hopi ku ta bin, ta keda un òf dos. Pasobra e bèrdat ta konta. E fieldat ta konta. Dios ta fiel. E fieldat ta konta. No pa kara so, pero e korason. Anto e dedikashon na e meinta na Señor. No pa bo, pa bo ser kerina. Pasobra abo ta den presensia di Dios kaba. Aunke pa bo ser kerina tambe den presensia di Dios, awel wak pa bo ta ei tur dia, pa e Spiritu Santu ministra tur di abo. Yega na nan, pasobra spiritual ta, nan por mir'é, pero nan ta sinti si. Unda ku nan yega, nan ta straño, e atmósfera ta straño, pero ta Dios ta ministrando, pasobra mama ku tata ta tur mainta den presensia di Dios, den un grupo, un fuente di bèrdat, un akuerdo, algu tin ku sosodé. Aleluya! Gloria na Dios pa e bida nobo! Gloria na Dios pa tur mi rumannan! Mira ku nos ta ku e pakete aki kompleto, ta hopi! Hopi tin, pero e pakete ki ta e pakete ku ta fiel den bèrdat huntu. Haleluya Tata, danki o Dios, danki ku bo ta ministrá den nos tur dia. Danki o Dios pa palabra Señor o Dios. Danki o Dios ta bo ta Dios Alfa i Omega. Danki Tata, p'esei Tata dor di nos orashon asi den e nòmber di Cristo Jesus nos ta kana den viktoria, nos ta nos ta kana den Nos ta carga bo gloria door di e poder di e Spiritu Santo. Aleluya! E Tata Dios, Dios Tata Celestial, nos ta bini conhuntamente tur mainta den un acuerdo. Tata, buscando bo presencia mas y mas den nos cas. Buscando bo paz mas y mas den nos cas. Tata, tur situacion, oh Dios, ta den nos cas. Den nos cas e ministerio ta cuminsa. Tur situacion cu hende no tin mag sa, ku hende no por papia, ku ta den bo kas, Dios a buta e momento ki pa abo, pa abo bin tres papianan ku Dios, pasobra Dios sa, pero Dios ke tende bo papianan, tende bo papia e situashon di bo yunan, e situashon di bo nietnan ku bo ke pa kambia. Papianan na Dios awoki, pasobra Dios a trese den bo kas, Dios a bin den bo kas pasobra kaminda dos òf tres ta, einan Spiritu Santu ta. Anto Dios ta Spiritu, nos mester ta huntu pa bo mira, nos ta den un akuerdo. Mesun ora papia na Dios pa algu nobo sosodé. Pa bo boluntat, e poder di Spiritu Santu ministrá Tata trese guia den e nòmber di trese guia den e nòmber di Yeshua den henter e kreashon, henter bo kreashon Tata. Oh, den nòmber di Yeshua Mashiach Señor, oh Dios. Pasobra nos sa, nos ta den un akuerdo, nos ta den bo presensia kaba. Awor nos bai resa pa henter e kreashon ku konosé bo. Tur rodia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá pasobra e poder di nos idioma papiamentu, pa nos idioma, pa tur esunnan ku ta ku ta papia papiamentu, ku ta di dualdu, ku kasnan ku problema, einan e orashon ta yega, einan e poder di Dios, e poder di Dios ta yega. Aleluya! Bendiciona nos ta ruman. Palabra di Dios no ta haci wega. E tin cu cambia algo, e tin cu kebra yugo, e tin cu yega caminda mante nun por yega. Basta cu nos permitié, basta cu nos sipé. Pasobra e ta un bon noticia. Bon noticia ta pa nos caba. Awor nos ta lag'é bira un bon noticia pa un otro. Ken cu mi topa? Ey, bo ta den oracion menta awe cu nos? Pasobra ta tin asina tantu hende. Ami si ta te, abo ta te? Kua orashon? E orashon mainta no na papiamentu. Asina ami ta bisa nan. Mi ta ni splika nan, Ey, abo ta den orashon awe mainta? Pasobra bo sa kaba ku nan ta hasi orashon. Bisa nan ta bisa mas orashon, pero gaña nan ta gaña, ni pa nan mes ta hasi. Abo si sa ku bo ta den orashon. Anto bo tin ku kue nan fe base. Ey, abo ta den orashon awe mainta? Kua orashon? Bai doi misa nan da pita kua orashon. Orashon no na papamentu no. Meinta, tur meinta. Wena foi base. One asina rumannan. Pasobra no tin wega mas, nos tin ku nos ta nos sabí, sabí. Poder di Dios, sabiduria di Dios. E e espiritunan ku malunan nos ta on top. Bo ta riba nan pasobra, pero bo mira bo bin bo ta cristian, mi ta sali riba bo. Ey, tabata den oracion hoy minta? Anto nan bo ta sa cu nan resa ni pa nan mes hasi nada pa nan mes. Cua oracion? Amen. Cua oracion? Pasobra ta tur hende sa dje oracion en mente aki. Tur yu Corsou cu ta bay doy misa cuminsa sa dje oracion aki. Masha hopi hende mi ta wak nos. Ora mi kaba mi ta kon di 500, 600 ki masha hopi hende, pero e grupo aki ta e grupo fiel. E grupo fiel ku ta bin tur meinta, e ta laga mira mi tei. Gloria na Dios! Esei ta e outoridat di Dios, esei ta e poder di Dios. Un tabo ke ta Spiritu di Dios ta guia asina. Aleluya! Tremendo Dios ta, mi rumannan. Danki Señor, oh Dios. Tata, poderoso bo ta. Poderoso bo ta, oh Dios, den tur meinta ku bo ta laga nos konosé bo mas djaserka. Den tur meinta, Señor, oh Dios, bo ta relis bo sabiduria i konosementu. Danki, Tata, pa pastor ku profeta ku no ku nos hasi nos mes disponibel, Tata, pasobra nos ke pa e bon notisia, nos ke pa e sabiduria i konosementu yega den kada un kas. Danki pa tur esun ku a perseverá huntu ku nos. Danki pa tur esun ku ta huntu ku nos. Aleluya! Gloria na Dios! Señor, bendishoná bo ta, Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Bendishoná bo ta, o Dios, Alfa i Omega. Bendishoná bo ta. E kosnan ku bo ta kuminsá kuné den nos bida, Tata, ta inkomprendibel, pero nos ta konosé nan ora nos perseverá den fe, ora nos perseverá, o Dios, yega kaminda tur kos ta spiritual, pasobra karni ku sanger no por yega. Den e presensia di e maintanan aki, ora bo ta karni ku sanger, bo tin ku bin pidi Dios pordon, Dios tin ta tende pa orashon yega den bo kas, den bo situashon. Pasobra promé ku bo promé ku bo kuminsá hasi orashon, bo tin ku pidi Dios pordon. Bo tin ku papia lokual ku a stroba, lokual ku a para den kaminda. Bo tin ku pasa bo kaminda limpi pa yega fia di Hesus. Pasobra ku bo no pidi Dios pordon promé pa hasi orashon, Tata pordoná mi pasobra bo tin ku pidi pordon. Bo tin ku bis'é al lokual ku a bin den bo mente òf ku bo mak mei ku konta di Dios, pasobra e por para den kaminda stroba bo orashon di yega. Pasobra si un enemigu ta para einan, Hesus tin ku intersedé bo orashon di Tata. Amen. Bo tin ku habri kaminda, hasi kaminda limpi pa Dios tende, pasobra nos ta den un akuerdo, Dios ta enanan. Anto bo tin ku bisa, Tata, danki Señor, o Dios, Tata, pordona mi di tur lokualnan ku a kuma kometé òf ku mi a mira, ku mi a tende. Promé ku mi yega den bo orashon, den bo presensia awoki, Dios ta tende esei, bo ta purifiká e kaminda. Hesus ta tende esei. Anto e kaminda ta ser abrí pa bo. Anto shelu ta abrí pa bo komuniká. Pasobra bo ta den un akuerdo. E Spiritu Santu ta yena nan. Dios ta permití e enemigu yega mes. Aleluya! Gloria na Dios! Amen! Hasi bo kaminda limpi pa bo yega serka Dios. Pasobra ku tin tres shelu, e shelu ku bo ta mira, e shelu di enemigu ta riba e shelu ku bo ta mira, anto e shelu di Dios ta riba e shelu di enemigu. Amen! Ke mende bo tin ku pasa den e shelu di enemigu pa bo yega na Dios. Anto ta Hesus so por pasa dor di shelu di enemigu. Ta p'esei nan ta bisa, tur orashon bo tin ku bisa den e nòmber di Hesus. Anto e ta intersedé na e Tata. Ora Hesus papia na e Tata, nada un por strob'é. Amen. Gloria na Dios. Hasi bo kaminda limpi tur meinta. Anta p'esei nos ei di un akuerdo. Manera bo yega, bo kaminda tin ku bira limpi pasobra nos mes ta pa hasié limpi pa bo. Nos ta bin brasá bo spiritual, nos ta yama Dios danki pa bo bida. Anto pa bo mes papia bo situashon, pa e shelu abri den bo kas. Amen. Bo mes tin ku papia bo situashon. Nos ta bini huntu, ta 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 ta, habri tur kos. Den un akuerdo, un poder. Anto pa bo keda Dios ministrá den bo bida. Amen. Sabiduria nan tur ta di orashon, pero ta p'esei nos ta e mente asina ki pa ministrá, pa papia ku, pa papia pa rumannan por komprendé tur nos ta huntu, no? Gloria na Dios. Tata danki Señor, o Dios. Poderoso bo ta Señor, o Dios, den mente ki Tata, o Dios, Tata. Ta p'esei, Tata, nos ta huntu, nos ta, nos ta dilanti bo, bo ta misericordioso, bo. Abo ta Dios, Tata, ka kambia tur kos. Tata, o Dios, o Tata, danki, Señor. Tata, nos ta, nos ta tapa nos mes, o Dios, nos famia, ku tur nos sekerinan, o Dios. Tur di orashon, menshoná e nòmber di sanger di Yeshua. O Dios, laga bo kandela rondoná nos i protehá nos bida for di tur destrukshon. Tata, laga bo angelnan protehá nos, warda nos i di ta huntu ku nos for di tur kaminda ku tin destrukshon. Tata laga bo gloria ta nos tapadera i protehá nos. O Dios di gloria, Tata nos ta konfia den e sombra di bo halanan. O Dios, defendé nos for di tur lokualnan ku ta bin kontra di nos, Tata. Ta huntu ku nos tur dia, Señor, o Dios, anke nos ta bin den orashon, pero sobrá dje dia, Señor, o Dios. Bo Spiritu ta huntu ku nos i guia nos, o Dios, den e kaminda, e kamin di santidat, Señor, o Dios, Tata, nos ta bin ku rotmil lamedani dilanti bo trono den mente aki. Gloria na Dios Tata den mente aki, Señor i Dios di gloria. Rotmil lamedani, o Dios, 22 di aprel 2025, djamar, Señor, o Dios. Rotmil lamedani, Señor, o Dios, a bini, Señor, guiá dor di bo Spiritu Santu, Señor, o Dios. Pasobra e sa. Su tak di turmenta ta, o Dios, te bini n'e fuente di bèrdat, i na bo tur onor i gloria no pa su so, pa su bida, o Dios, pa bida su yunan, su nietunan, su kasá, su bida matrimonial, su kas, su ministerio, i tur kos di abo ku tin ku sosodé riba dia djawe den su bida. Bendishoná tur otro mi rebedani, o Dios, ku mi yama bo danki pa tur kos. Anto nos ministerio mi ta bendishoná su ruman den un akuerdo ta bini spiritual, brasamentu mi yama danki, o Dios. Pa bida di Otmela. Danki Tata pa su su bida di su kasá, pastor di kas. Danki pa su bida matrimonial. Danki, o Dios, pa su bida di su yunan, su nietonan. Danki, o Dios, pa e ministerio di nan. Danki, o Dios, pa e kaminda ku bo tin pa nan. Danki pa bo Spiritu Santu na e momento ku den su kas. Bendishoná ta, o Dios, Rotmila ta pasobra nos ta hal'é huntu ku nos dilanti bo trono di poder, bo trono di ministerio, bo trono di sabiduria i konosementu. Bo trono kaminda bo angelnan ta subi ba, Señor, o Dios, den nomber di Cristo Hesus, Señor, o Dios. Ta tur dia bo tin algu nobo, tur dia bo tin un misterio di bo evangelio den nos kada un su bida, tur dia, o Dios, bo tin un revelashon di bo profundidat di bo palabra. Tata duna nos lus mira hopi mas selo pa bai den bo palabra. Tata revelá bo mes bibu den su bida, o Dios, di e palabra ku ta bo mes. Na prinsipio bo ta tei. Bo tabata ku Dios, bo mes ta Dios di e palabra. Tata danki, o Dios, pa e momento ki angelnan ta subi bai den su kas, Señor, o Dios, e shelu ta abrí pa bo mira, pa bo papia, bo papia tur lokual ku tin ku papia, pasobra e momento ki ta e momento importante ku bo ke pa nos ta den dje relashon íntimo entre nos, mi la komprondé ku ta wòrdu ke tata ke ministrá den situashonnan ku mi mes no por a papia, pero tata papia tur kos. Papia tur kos, o Dios Tata, pa bo pa bo pa bo sigui kana riba e kaminda di propósito ku bo tin pa e ku su kasá. Den nòmber di Cristo Hesus, tanke pa potenshal diabo, potenshal diabo riba nan bida, riba nan matrimonio, Señor, o Dios, ku nan por kana huntu asina aki, o Dios, nos ta yega na e momento di ministrá riba e pueblo ku tin hamber ku set, o Dios, pa ta un voorbeeld pa hopi ka hopi, o Dios Tata, den nòmber di Yeshua Mashiach, bendishoná bo ta, o Dios. Bo bendishoná bo ta, o Dios, den mi inta kitá ta bo palabra, bo palabra den mi bida, bo palabra, o Dios, riba tur kos, Señor, o Dios, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Danki, o Dios, ku bo a ekspendé e tènt, ekspendé, ekspendé Rutmila su, Rutmila su presensia, o Dios, Tata, danki, o Dios, Tata, pa ekspendé su tènt, o Dios, ku el a marka e teritorio, e teritorio kaminda ta ei, Señor, o Dios, pasobra Ta bo domein, o Dios, e domein di evangelio, unda ke yega nan tin ku mira e Cristo ku ta biba den dje. Bendishoná Rutmila ta den e inta di bo poder i bo gloria, e kosnan nobo den su bida. Tata, danki, o Dios, pa sabiduria i konosementu. Danki, o Dios, pa lokual a dje bo ku ta sosodé den su bida. Bendishoná Rutmila Medanita, o Dios, su yunan, o Dios, su nietunan, o Dios. Éxitonan lo tin riba dia djawe. Tata danki o Dios pa prosperidat den nan bida Señor Dios. Danki o Dios pasobra mi ma e mama wela lo mira den dilanti bo trono. No pa su so pasobra el a demostra amor manera Hesus a demostra amor. Demostra amor pas e kosnan p'e. Anto awor ke e ta demostra amor pas den tur e kosnan pa su ser kerinan, su nietonan, su yunan Señor o Dios pa nan por kana den e kaminda di prioridad e kaminda di prosperidat, e kaminda di éksito. Ta p'esei e mama ta kargando e wela ta kargando e krus pa nan tur pasobra kambio ta bini. O Dios, e mira para kibra tur yugo, kibra tur yugo pa su e su generashon despues dje tin éksito. Den nòmber di Cristo Hesus, Tata, danki, o Dios, pa e sabiduria i konosementu ke ta dilanti bo trono tur dia. Pasobra esaki tabata e Dios ku ta trese kambio, esaki tabata e Dios ku ta hasi tur kos, lokual ku hende no por hasi. Abo si ta hasi, Señor. Den nomber di Cristo Hesus, danki, oh Dios, awe ta cana e sombra, e sombra di e poderoso, e sombra, oh Dios, cu ta bo boluntad ta continua den su bida, den e nomber di Cristo Hesus, Rotmela, awe bo ta un dia tremendo, un dia den presencia di Dios, bendiciona, cubri bo dje sanger completo, entre angelnan lo campa na rond di bo yu cu bo nietonan. Unda ku nan bai, unda ku nan yega den e nòmber di Yeshua, bo ta bendishoná Rutmir. Aleluya. Danki Tata. Danki Tata bo palabra ka bira bibu den su bida, den su kas. Aleluya. Eindelijk kunt u koffie. Ik kom zo terug. Aleluya. Tremendo Dios ta, mi, mi hermano. Tur gloria na Dios, Tata. Sacudí bo tereno, Señor. Sacudí bo tereno, Señor, oh Dios. Pa tur esunnan ku konosé bo ainda, Señor, oh Dios, tur los dia tin ku dobla. Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, ku nos ta mas ku vensedor. Nos tur ta kana den, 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 den viktoria. Danki, oh Dios, nos ta mas, mas ku vensedor. Riba spiritunan di yalurs, Spiritunan di egoista, spiritunan ku ta bini buska moda di destrukshon. O Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, danki, o Dios, pa nos finansia. Danki, o Dios, Tata, nos finansia tur den bo man. Tata, den momento ki, o Dios, tur seru, tur seru ku ta buska moda di forma dilanti nos bida, o Dios, forma destrukshon, nan tin ku bai, o Dios, Pai den laman, Señor, oh Dios, Tata, danki, oh Dios, danki, oh Dios, pa e spiritu di Kalfreiter ku ta buska moda di mi manifestá, oh Dios, den nos situashon di kas, nos finansa, den e nòmber di Kristu Hesus, e spiritu di Kalfreiter ku bai di kaminda lo bin, un tin posishon p'e mas den nos situashon di bida, den nòmber di Yeshua Mashiach, Tata, danki, oh Dios, pa poder i bo gloria. Danki, oh Dios, p'e kosnan grandi di bo ku ta sosodé den nòmber di Yeshua Mashiach, Señor, oh Dios. Awe, awe, Señor, oh Dios, bo ta un Dios tremendo. Awe, bo ta un Dios, Tata, ku bo ta kuminsá kos nobo den bida di nos kada un. Oh, Tata, danki, oh Dios, bo ta nos eskudo, bo ta nos fòrti, bo ta nos fortalesa. Tata, serka bo nos ta bini, pasobra nun situashon ta mas difísil pa bo, Tata, bo a siña nos bini ku nos karganan serka bo, bini ku nos kosnan serka bo, oh Dios di gloria. Tremendo bo ta, Señor. Bendiciona bo ta, Tata. Danki, Tata. Danki, Tata, cu nos por ta hunta asina aki, oh Dios, tur meinta, Señor. Tur meinta, oh Dios, dilanti bo, oh, dilanti bo trono, dilanti bo, den bo presencia, Señor, oh Dios. Tata, laga bo gloria ta nos defensa. Defende nos kontra, o Dios, tur esnan ku ta kana kontra di nos, Señor, o Dios, ku ta bin ku plannan engañoso kontra di nos, den nòmber di Yeshua, o Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Mimi Brown. Danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, pa Mimi Brown den e mente aki, o Dios, 22 di aprel 2025, o Dios, djamars Mimi Brown huntu ku nos, Señor, o Dios. Tata, pa nan bo tur honor i gloria, Tata. Pa bini huntu ku nos, Señor, o Dios, pa yama bo danki pa tur kos, o Dios. Nan bo tur, nan bo danki, yama bo danki, o Dios. Bini yama bo danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente, ministerio mi ta bendishoná, o Dios, ta yama bo danki, Tata. Danki pa nos ruman Mimi, Señor, o Dios. Danki, Tata, pa Mimi señora, Mimi su nietonan, Mimi su kas, Señor, o Dios. Danki, o Dios, kaminda ta bo boluntat ta kontinuá den bida di Mimi. Danki pa e kurason di Mimi, Señor, o Dios, ku bo ku bo transformá. Danki, o Dios, ku Mimi sa, o Dios, Tata, ku tabata e fuente, ku tabata e source, ku tabata e bron, ku tabata doño di tur kos, Tata, ku tabata trese kambio den tur kos. Bendishoná bo ta, Tata. Mimi meinta sinti huntu ku nos, o Dios, e dia djawe huntu ku tur su rumannan. Ministerio mi ta bendishoná un fuente di bèrdat, o Dios, dilanti e trono di bo Tata, pa bo ministrá den bida di mi, mi Señor, o Dios, tur lokualnan ku e no sa, tur lokualnan nobo ku tin ku konosé, Tata, trese nan, o Dios, Tata, pa e por trese nan bo dilanti, Señor, o Dios. Tata, ministrá mas sabiduria, mas konosementu, mas kosnan ku e no sa, Señor, o Dios, pa bo boluntat. Bo kontinuá den su bida, Señor, o Dios. Bendishoná mi mitá di mente ki Tata ta kosnan nobo di bo ku ta sosodé. Bendishoná mi mitá, Tata, ku bo boluntat ta un algu nobo, Señor, bo presensia, Señor, o Dios. Kosnan grandi di bo den su bida, den e nòmber di Cristo Hesus. Mi, mi bo ta bendishoná. E Spiritu di Dios ta den bo kas, bo ke ta ministrando riba bo. Mimi, e shelu ta abrí, papia na Dios, awor ku bo tin angel ta subi ba den bo kas, Mimi. E nos ta den un akuerdo, Mimi, algu nobo tin ku sosodé, nada, nada un por stroba lokual ku Dios tin pa bo. Papia na Dios awor aki, Dios ke tende bo stèm, Mimi. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, bendishoná bo ta, Mimi, den mi integridat, o Dios. Danki, Tata. Danki Tata, oh Dios Tata, laga bo gloria ta nos defensa, Señor, oh Dios, i defende nos kontra kada un ku ta lanta kontra nos, Señor, oh Dios. Tata, bo ta nos eskudo, bo ta nos protekshon, Señor, oh Dios, Tata, ta bo ta bèrdat, ta bo ta e bèrdat den nos bida, Señor, oh Dios, ta bo a kambia otro kos, e bèrdat ta hasi nos liber, Señor, oh Dios. Bèrdat ta trese pas den nos kas, e bèrdat ta trese amor den nos kas, amor ku nos Entre nos yunan ku nos mes, Señor, o Dios di gloria. Tata, danki, o Dios. Tata, laga, Tata, laga miedu i temor kai riba e enemigu pa medio di e grandesa di bo brasanan i poder. Tata, faboresé nos, trese nos den e posishon berdadero ku ta na bo, ku ta na bo fabor, Señor, o Dios. O Dios, laga bo brasa i bo poder, i bo poder establesé i fortalesé nos bèk, Señor, o Dios. Tata, danki ku bo Andres i bo brasa santu, ku ta Yeshua, a duna nos viktoria. Tata, danki ku bo a siña nos konfia i pa ta abou di bo alanan, Señor, o Dios. Pa nos por sigui kana i yega kaminda bo ke pa nos ta, i pa bo poder i bo gloria por ministrá Tata, e palabra di bo por bira bibu den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios. Tata, bendishoná bo ta, Señor, o Dios. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios di gloria. Tata, laga nos ta den bo poder. Laga nos ta den bo poder sin límite, Señor, o Dios. Sende bo lus, sende bo lus riba nos bida, Señor, oh Dios. Huntu ku nos yega, Señor, oh Dios, kaminda ta sukú, nan tin ku mira e lus. Huntu ku nos yega, Señor, oh Dios, tur hende tin ku keda ketu pasobra di e presensia di Dios, lokual ku nos ta karga yega den nòmber di Cristo Hesus. Trata di hasi kambio den lokual nan kuminsá di kambia, Señor, oh Dios di gloria. Oh Dios, laga bo, laga bo milager. Bo milagernan desaroyá den nos bida, bida di nos yunan, bida di nos nietonan. Oh Dios, trata traha un kaminda, kaminda, traha un kaminda den bida di kada un ku ami no tin kaminda, Señor, oh Dios. Oh, Rialaba Santa, aleluya, sí, Señor. Gloria na Dios. Oh Dios di gloria. Bendiciona. Tata danki oh Dios pa Pastor Alson Lijsenburg den mente aki. Bendiciona oh Dios Tata Pastor Alson Rijsenburg den mente aki Tata oh Dios Tata. E 22 di april aki Señor oh Dios 2025 djamars Tata Pastor Alson Rijsenburg hunto ku nos Señor oh Dios. Pa bo boluntat sea kontinuá oh Dios el a bina bo tur honor i gloria pa su bida. Bida su kasá, su bida matrimonial, Señor, oh Dios. Bida su yunan, su nietonan, Señor, oh Dios, su kas, su trabou, su estudio, su negoshi, tur kos ku ta di bo, Señor, den su bida. Oh Tata, ta huntu ku nos den momento ku yama bo danki pa tur kos ta nos. Nos kom nos di ministerio mi ta bendishoná, oh Dios, den un akuerdo ta yega serka nos ruman Pastor Braseya, mi Tata, danki pa bida di Pastor Alson. Danki, oh Dios, pa su kasá, su bida matrimonial, Señor, oh Dios, su ministerio. Danki pa su yunan, Señor, oh Dios, su nietonan, oh Dios, bo boluntat den diba nan bida. Danki, oh Dios, pa Alson su skol, su trabou, oh Dios, su negoshi, oh Dios, tur kos di abo su bida spiritual, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e relashon íntimo ku tin ku bo diariamente, Señor, oh Dios. Bendishoná ta Pastor Alsor Eisenberg den e integritat bo boluntat ku ta kontinuá den su bida. Bendishoná Pastor Alsor Eisenberg ta, oh Dios, algu nobo ka sosodé. Bendishoná, oh Dios, Pastor Alsor Eisenberg den e integritat, oh Dios, di gloria pa gloria. Ta de boluntat di abo den su bida, Señor, oh Dios, ku ta kontinuando diariamente. Danki, oh Dios, p'e, danki, oh Dios, pa. Ministerio Talit Praying di tur meinta Señor oh Dios danki pa e autoridad e poder cu ta sali for e ministerio di Talit Praying Señor oh Dios. Den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, nos ta yama bo danki, o Dios, pa Pastor Alsa Ruiz meramente aki, bo poder i bo gloria ku algu nobo di bo den e nomber di Yeshua. Ta ta bendishoná, o Dios, Pastor Alsa Ruiz ta, o Dios, unda ke yega, o Dios, e palabra ku ta ser papiá dor di dje, tur murtia tin ku dobla, kada tur yugo tin ku kibra, Señor, o Dios. Tata danki o Dios pa den mainta ki o Dios e palabra ka bira bibu den su bida. Danki pa e orashon e orashonnan ku nos hasi den marduga. Danki o Dios pa e shelu ku ta abri o Dios ku nos orashonnan tur ta subi yega na e trono di Dios. Bendishoná te angelnan ku ta subi ba awoki den bo kas Pastor Alson. Unda ku bo ta awoki na bo trabou onderweg bai trabou e palabra di Dios ta bibu. Algu nobo tin ku sosodé. E palabra o Dios. Tata ka manifestá, o Dios ka bira, Tata ka bira e Palabra, o Dios ka bira karni, ka biba meimei di nos, ku ta Kristu Hesus, Señor, o Dios, danki, Tata, danki, o Dios, pa e revelashonnan profundidat di bo Palabra, den bida di Pastor Alson, danki, o Dios, Tata, pa e misterionan di bo Evangelio diariamente den su bida. Bendishoná Pastor Alson ta debe inti tata lokual nan di abo ku a sosodé den su bida, Señor o Dios, den bida di nos kada un rumano ku den presensia di Dios debe inti ki o Dios Tata gloria na Dios Alson awe awe djamarsi ki 2025 22 di aprel di un dia tremendo un dia ku Dios un dia ku e poder di Dios ta ministrá ministrá o keda ministrá den e nomber di Cristo Jesus aleluya. Danki Señor. Danki Tata o Dios pa Pastor Alzo Ijsselburg. Bendiciona bo ta ruman. Rumannan, mi ta resta pa cierto hendenan cu ta riba Facebook, pero mi tin YouTube, toch ta riba YouTube tambe, anto tin hende riba YouTube tambe, anto tambe mi ta haci oracion pa nan esun cu ta subi riba YouTube, amen. So mi tin e Facebook e YouTube akinan. Anto manera Pastor Alsa Reusenberg ku mi kasá na ki otro hende riba YouTube nan ta. Anto nan mi kasá ta ministrá riba Facebook los dos, pero mi tin ruman tambe ta subi riba YouTube. Pamea pa nos YouTube krese. Ke mira bo mester paga nada. Meskos ku bo tin riba Facebook, asina bo por ta riba YouTube tambe ku nos. Amen. Anto di mes ora nos miembronan di YouTube ta subi. Amen. E ta bon, e ta tremendo. Amen. Awor ku nos a kuminsá ku YouTube ta Dios ta bon, Dios sabe tur e por. Gloria na Dios, aleluya. Bendishoná nos tur ta. Gloria na Dios, Tata, danki. Danki bo palabra ku ta bira bibu diariamente. Danki bo Dios pa e terenonan ku nos ta riba dje, terenonan spiritual, terenonan poder, terenonan Señor oh Dios, Tata, no ta kantidat ta konta, ta kalidat ta konta. Nomber di Cristo Jesus, tur por bini, tur por bini hunto cu nos dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Pero Tata, aki ta un pureza, aki ta un berdad, aki ta un berdad, oh Tata, danki, oh Dios, cu bo ta den sabiduria y conocemento na den nos cada un su bida, den caminda cada un, nos cada un caminda nos ta cana, den nomber di Cristo Jesus. Bendiciona bo ta, Señor, oh Dios, den nomber di Cristo Jesus, aleluya. Mm. Aleluya! Gloria na Dios! Di mi Señor, asina mes, nos yama Dios, danki pa tur kos. Danki, Tata, oh Dios, bo palabra den mente ki riba nos kada un su bida. Danki, oh Dios, ku abo ta Dios ku ta kambia tur kos. Hende, hende no por hasi nada, abo ta Dios ku ta kambia tur kos. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios. Abo ta Dios ku por kambia tur kos, lokual ku a pesar ta nos ta konhuntamente tur mainta den bo presensia. Pa bo ministrá na bo pueblo, Señor, o Dios. Ta bo ta e Dios ku ta ministrá. Lokual ku hende no por hasi, abo si ta hasi den nòmber di Cristo Hesus. Aleluya. Bendishoná nos tur ta, aleluya, den nòmber di Cristo. Aleluya. Danki, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, ku bo ta un Dios tremendo. Aleluya. Si, Señor. Danki, Tata. Tata na mente aki, Señor, o Dios, Tata, nos ta bini, o Dios, pa nos yunan, nos nietonan, Señor, o Dios, unda ku nan ta bai, Tata, den unda ku nan ta bai, nan amigunan, nan amigunan, esunnan ku nan ta papia kuné, Señor, o Dios, des un pas, Señor, o Dios, des un kambio, Señor, o Dios, Tata, laat des un diferensia, Señor, o Dios di gloria, aleluya. Un diferensia. Mi tin un palabra, Dios tin un palabra tremendo. Un palabra chikitu pa nos por a komprendé lokual ku Dios ke bisa. Tur dia Dios tin un palabra chikitu, amèn. Pa nos ta bai den dje awor aki. Nos ta abri e buki di Lamentashonnan. Amèn. Abri buki di Lamentashonnan. Buki di Lamentashonnan, kapítulo tres. Haleluya! Kapítulo tres. Gloria na Dios. Lamentashonnan kapítulo tres. Tata, tanki, o Dios. Tanki, Tata, nos ruman Nehaira de kasta, Señor, o Dios, den mainta aki. Bendishoná ta, o Dios, e bintidos di aprel aki, Señor, o Dios, 2025, Señor, o Dios, Tata. Ta rason, Señor, o Dios, Nehaira de kasta tambe huntu ku nos dilanti bo trono. Tata, pa mi yama bo danki, o Dios, i mi lo dam danki pa tur kos. Yama bo danki, o Dios, pa bo boluntat den su bida, o Dios, bina bo tur honor i gloria. Pa su kas, o Dios, Tata, pa su yunan, Señor, o Dios, Tata, pa su nietonan, su kasá, tur ku ta rònt di bo, rònt di dje, Señor, o Dios, Tata. Den mente aki na era de kas ta huntu ku nos, Señor, o Dios, Tata, o Dios. Yama bo danki pa tur kos, ta nos konhuntamente, Ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, Señor, o Dios, ta bin yama bo danki. Bin serka Neaira, brasa Neaira spiritualmente, yama bo danki, Tata, pa bida Neaira. Danki pa bida su kasá, danki pa su bida matrimonial, danki pa su yunan, su nietonan, Señor, o Dios. Danki pa su trabou, su mama, Señor, o Dios. Danki pa su kas kompleto. Danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu, o Dios, ku ta guia. Danki, o Dios, ke ta un porta ku bo evangelio ta ministrá torchi desde su kas hunta ke yega, Señor, o Dios. Bendishoná Neaira de kas ta. Den e mainta ki Tata, o Dios, algu nobo ka sosodé, o Dios, pasobra tur dia bo tin algu nobo, Señor, o Dios. Tata, danki, o Dios, dilanti bo trono e tantu ku nos, Tata, pa bo ministrá sabiduria i konosementu, ministrá mas kos, o Dios, Tata, lo lo tur dia bo tin un kos nobo, Tata, o Dios, profundidat di bo palabra, e misterio di bo evangelio den su bida, o Dios di gloria. Danki, Tata, o Dios, pa den e mainta ki, Tata, bo palabra, Señor, o Dios, bo palabra, o Dios, Tata, oh Dios, ministra den su bida algu nobo sosode, oh Dios, bendiciona, bendiciona bo ta den mainta ki Tata, oh Dios, den bidi, den bidi Naira, bendiciona Tata su yu ku su kasá lo ta su nietonan tur, oh Dios, un dia ku éxito, pasobra Naira ta para, oh Dios, pa nan tur tin éxito, Naira te porta kaminda evangelio tin ku drenta ministra den tur i trese pas den tur situacion, Tata, gloria na Dios, Tata ki bendiciona e rumannan ku tur ta, oh Dios. Ku bo palabra bira bibu den su bida. Algu nobo a sosodé, o Dios, den e nomber di Cristo Jesus. Danki, Tata, o Dios, p'e boluntat di abo den su bida. Danki, o Dios, p'e kos di abo ku a sosodé ta tremendo. Bendishoná ta e dia djawe nos trabou lo tin éksito, lo ta tremendo nos trabou. Danki, Tata, bo Spiritu Santu ku ta guia onderweg riba es trabou, na su trabou tambe, o Dios. Danki pa obranan di dje, Señor, o Dios. Bendishoná e ta, Señor, tambe. Tata pa algu nobo den su kaminda, Señor, o Dios. Danki, o Dios, e palabra di bo, o Dios, Tata, e lokualnan di bo, o Dios, ku ta kontinuá, o Dios, ku ta kaminda man den nun por yega bo si a yega, Señor, o Dios. Tata, laga e tin un dia bendishoná, we. Un dia ku bo palabra, o Dios, a posishoná su mes un kaminda, kaminda man den nun por yega. Su yunan tur ku su nietu, su kasá tur kubrí bo dje presioso sanger ku ta sanger dje Mesías. Tata, laga su finansianan, o Dios, su finansias den bo man, Señor, o Dios. Tata, o Dios, Tata, tur, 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 tur lokual ku bo bin ku destrukshon, o Dios, no por yega na su, no por yega den su direkshon mes, pasobra nan a ser kondená dor di orashonnan ku a ser hasi pa bo. Na bo, Señor. Den e nomber di Cristo Jesus, yama bo danki, o Dios, pa boluntat de bir e bida na herde di e chawe den nomber di Cristo Jesus. Danki, Tata. Si, mi ruman, laga nos bai den e buki di Lamentacion, nan. Amen. Ai, abo ku bo kasá ku bo yunan, bo kas kompleto. Kubri bo di sanger kanando den e sombra di e Poderoso. Amen. Gloria na Dios. Laga nos bai e buki di Lamentashonnan. Amen. Kapítulo 3, versíkulo 37. Kapítulo 3, versíkulo 37 te 41, mi ta desi, amen. Dus Lamentacionnan 3, 37, 41. Amen. Ken ta esun ku ta papia? Ken ta esun ku ta papia i e ta sosodé? Dios. Dios ta esun ku ta papia i ta sosodé. E ta papia na tur esunnan ku ta den su Reino, tur esunnan ku ta fiel na dje, ku ta tend'é papia, tur esunnan ku ke tend'é papia, tur esunnan ku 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 ta interesá pa tend'é, tur esunnan ku ta interesá pa su mandamentunan ku su statutonan. 35, Mi ta bolbe rese, Ken ta esun ku ta papia i esaki ta sosodé? Úniko hende ku a papia den nos bida i a sosodé ta Dios. Tur lokual ku hende mes a papia por a sosodé i a kumpli 100%, pero ora Dios a papia, algu a sosodé. Na 38 ta bisa, na 38 ta bisa, No ta for di boka di e Haltísimo tantu bon, mal, bon, tantu bon komo malu ta sali? Tur kos ta sali for di Dios. Pero bo a kis pa e reino di Dios, pero bo a kis pa sirbi Dios. Lo bo bin komprondé ku e malu tambe ta sali for di Dios, pasobra bo den e Reino di Dios, e alma di abo ta protehá bou di e Spiritu di Dios ku ta biba den bo. E bon ku e malu ta bini for di Dios. Bo ta komprondé esaki ora bo ta biba den e Reino di Dios, ora bo ta sirbi Dios, ora bo ta un hende pará tur meinta ku Dios ta bo prioridat. Anto bo ta komprondé manera ta bisa aki. E ta bisa na 38, No ta for di boka di e Haltísimo tantu bon komo malu ta sali? Pasobra e malu tabata den presensia di Dios, Dios a tir'é abou. E por ta mas sabí ku Dios. Amén. Ora bo ta den e reino di Dios, Dios ta permití e malu. Pero Dios no ta nabo un karga ku bo no por karga. Ta p'esei e ta siña bo. E ta nabo e karga pa bo a siña di bini ku e karga si kachi ku e karga ta di dje. E ta nabo e karga, pero e ta siña bo ku e karga ta di dje. E karga ta e malu ku ta stroba bo e kana, ku ta kansa bo mente. E mes ta siña bo bini kuné serka dje. Amen. E malu por bini na bo porta, e malu por bini na bo porta. Pero e lokual ku bo ta ku bo ta ku bo ta den dje tur mainta ta protehá e malu ku por yega na bo porta. Na bo porta tin e kapitan di ehérsito, e porta di bo bida tin e kapitan di ehérsito ta pará. Ora el yega dilanti Joshua, Joshua di kere, Ken bo ta? E di ku Joshua, Ami a bin pa presentá e Dios Altísimo. Amen. Te bolbe resa e 37 ke 38. Mas mi lese, mas profundo bo konosé, bo komprendé. Tene ke di mes 37, ke men di, e 37. Ken ta esun ku ta papia i esaki ta sosodé? Si no ta si no, si no ta Señor a ordená esaki. No ta for di boka di e Haltísimo tantu bon komo malu ta sali? Pakiko un hende ta biba ta keha, un hende ta keha pa kastigu di su pikánan? Pakiko Dios ta forma bo komo su imágen i semehansa? Bo ta manera Dios ora ku bo risibí e Palabra di Dios, bo ta meditá den dje, bo ta biba den presensia di Dios, bo ta tuma su mandamentu ku su statutonan na serio. Anto e ora ei bo no tin règt di keha e kastigu di bo piká, pasobra e piká bo mes tin goso den dje. Bijbel ta bisa, Bo mester goso den bo piká, pasobra e mes ta bisa einan, E malu ku e bon ta fo'i dje la sali. E ta bisa, den ke ta bisa? No ta for di boka di e Haltísimo tantu bon komo mal a sali? Ku bo sa esaki ta kon bo ta kere bo piká pa hasi bo doló, bo piká por laga bo, e piká ku bo ta hasi por laga bo sufri. Bon sa bo ku bo ta den presensia di Dios, bo ta kometé ku sèrku delitonan kontra di Dios, pero bon sa ku e malu tambe ta sali fe Dios, pasobra ora bo ta biba den Reino, Dios ke hasi bo perfekto. Anto pa hasi bo perfekto, e tin ku laga bo pasa den sierto kosnan ku pa bo sa ku ainda bo ta karni ku sanger bo ta biba riba e planeta aki. Pero e ta siña bo ku esun den bo mester ta mas poderoso ku esun pafó. Esun den bo ta e Hesus ku a bira a posishoná den bo bida kompleto. Anto bo ta kana den viktoria. Bo ta papia ku e tormento e tin ku bai. Bo orashonnan ta poderoso. Anto na 40 ta bisa, Laga nos saminá i investigá nos kamindanan i laga nos bolbe serka Señor. E ta papia di esunnan ku ta biba den su Reino. Mi ta bolbe resé, komprondé mi bon. Bo ta biba den Reino di Dios, bo ta den orashon ku nos tur meinta. Bo ta biba den Reino di Dios, bo ta den orashon ku nos tur meinta, anto bo ta kana den kamindanan di prosperidat ku Señor den e sombra di Altísimo. Pero bo por tin sierto delitonan ku ta stroba bo, ku bo por kita nan. Dios a forma e relashon íntimo tur meinta abo huntu ku nos, tende awor ke ta bisa nan 37. Ken ta esun ku ta papia? Aki ta papia no ku esun ku ta biba den esun ku sa ku ta e ta papia. Bo sa ku ta Dios ta papia den su palabra. Esun ku ta resa su palabra tende kiko e ta bisa. Ken ta esun ku ta papia esaki? Anto esaki ta sosodé. Ora bo kere den Dios, bo sa ku ora Dios papia tin ku sosodé. Dios ta papia ku hende muhé, Dios ta papia ku esunnan ku ta biba den su reino. Tende bon? Pasobra nos ta keda, esun ku bisa, esun ku bisa ke no tin piká, mi tin a sòri, pero nos no ta Hesus. Nos ta perseverá di ta kompleto. Tur hende tin nan kosnan. Ken ta esun ku ta papia? Esaki ta sosodé. Ta Dios so ta papia. Ora bo sa ku ta Dios ta kambia kos, ora bo sa ku ta Dios ta e fuente, ora bo sa ku ta Dios ta duño di tur kos, tur tur dia, tur mainta bo tin ku bin su dilanti. Amen. E ta bisa, Si no ta Señor a ordená esaki, tur lokual ku Dios ordená tin ku sosodé. Basta den bida esunnan ku ta kere den Señor. 38 bisa, No ta for di boka di e Haltísimo tantu bon komo mal ta sali? E malu ku e bon ta sali for di e boka di Dios, rumannan. Ora bo ta den e Reino, kòrda bon, Dios, e Spiritu di Dios, ta bin biba den bo pa protehá lokual ku ta di dje ku ta bo alma. Amen. Bo ta kana den e Reino, pero nos no ta perfekto. E ta bisa e mal, akinan bo tin un komprendé, e mal ei No por vense e mandamentu ku e statutonan ku bo a buta den bo ku ta Hesus. E kos chikit ei, e ta siña bo kinan un te malu ku e bon ta bin for dje Altísimo. Ba siñ'é di bin kuné serka dje, bini ku tur bo karganan serka dje. Wende mundu ta kuminsá keda ainda den den rei pini se Hesus ke mali. Amen. Pasobra pakiko un hende bibu ta keha, un hende ta keha pa kastigu di su pikanan? Den mundu no, bo ta un pekador. Ora ta papia di bo pikanan, ta ora ku bo ta un sirbidor di Dios. Di bo pikanan, bo ta bai hasi yen ku bo ta bai misa, bo ta bini na presensia di Dios, anto pakiko bo ta bon komprondé anto pakiko bo ta keha pa kastigu di bo pikanan? Basta kiko bo laga e enemigu drenta pa bo tin ku keha. Bon konosé e Reino di Dios, Dios un siña bo bin ku tur su kos bo konosé kaché. Anto na 40 di bes laga nos kuminsá sa saminá. Laga nos saminá i investigá nos kamindanan. Bai profundo atrobe. Meinta nos tur tei. Bo por bini atrobe, pidi Dios pordon, kuminsá di nobo. Amen. Bo por bini atrobe, kuminsá di nobo. Amen. Bo bin meinta, kuminsá di nobo, pidi Dios pordon, bo ta kuminsá di nobo. Amen. E ta bisa, Laga nos saminá i investigá nos kamindanan i laga nos bolbe serka Señor. Laga nos halsa nos kurason i nos mannan na e Dios di shelu pa bin mainta trobe di kiko ku bo ta. Bo mama, ken a bisa bo pa bolbe bin mainta pa kome ta yen kos ayera? E ta bisa pa bin mainta trobe. Ban kumi na na kapitulo tres mes 22 pa ke ta bisa bo. Di bèrdat e miserikòrdia di Señor no ta kaba nunka, pasobra su kompashon Nunka no ta faya, tur mainta ta di nobo, mi ruman. Komprendé mi si? E ta bisa na Korintion, Laga nos halsa nos kurason i nos mannan na e Dios den shelu. Laga na na Korinto ta bisa, ke meni Lamentacion tres, 40, ta bisa. Laga nos saminá i investigá nos kamindanan i laga nos bolbe serka Señor. Bin meinta atrobe, yama na Dios, pidi Hesus pordon. Nan 41 ta bisa, Laga nos alsa nos kurason i nos mannan na e Dios di shelu. Anto ora bo bai na versíkulo 22 e ta bisa, Di bèrdat e miserikòrdia di Señor no ta kaba nunka, pasobra su kompashon ta nunka Nunka no ta faya, tur meinta nan ta nobo. Tur meinta nan ta nobo, ruman. Tur meinta, skipié. Lamentashon 3, kapítulo 3, versíkulo 22 ku 23, antes despues bo ta bai na Lamentashon 3, versíkulo 37 ku 41. Gloria na Dios. Tur meinta di nobo, su misericordia, di, e misericordia no ta caba nunca, anto su compasion nunca no ta faya. Bo ta biba den e reino, bo ta tur meinta cu nos, ki mishi bo? Laga e pica, laga e pica, laga e cochi ki cu bo ta haci, laga bo sufri. Pon sa cu bo tin cu bin meinta bek hunto cu nos cerca Señor. Yama Dios danki, parla ku Dios. Anto halsa bo mano, papia bo bèrdat den un akuerdo, pretendé bo ministrá den bo. Tur dia di nobo e ta bisa, tur dia di nobo, tur mainta di nobo. Ata ta bisa nan, e ta bisa, e ta bisa. Ta 23, Tur meinta nan ta nobo. Tur meinta su misericordia cu su compasion ta nobo, ruman. Tur meinta. No ta mi palabra, ta palabra di Dios. Ato ten un acuerdo. No ta mi so ta reza pa ñu hende. Nos tur ta hunto den un acuerdo. Di tanto esunnan cu ta riba Facebook, esunnan cu ta riba YouTube. Awor ku nos tin YouTube ku Facebook, tantu riba Facebook, tantu riba YouTube. Tantu ku nos no ta mira nan tambe. Amen. Komprendé nos bon, rumannan. E kon a bira serio awor aki. A yega momento ku nos mester pará na un kurpa, anto un kurpa formá. Tur hende pará individual stabil riba nan mes, ku nan relashon íntimo ku nan Dios, pero tumando parti di un kurpa. Amen. Un kurpa ku ta un grupo huntu, ku tur esunnan ku ku ta pará pa Dios komo saserdotenan, komo profetanan. Tata stima bo danki o Dios. Danki Tata o Dios pa den mainta ki pa nos ruman nos ruman Jaime Ricuriel. Bendiciona ta Jaime Ricuriel den mainta ki Tata 22 di aprel 2025 Tata. Jaime Ricuriel a bin hunto cu nos Tata pa engrandece bo nomber yama bo danki. Yama bo danki o Dios no pa su so pa su cas su casa suli anto su yunan o Dios su trabao tur cos Señor o Dios. Bendicionadamente ki 22 di aprel djamars 2025 Jaime Ricuriel a bintu ku nos Tata pa engrandesé bo nòmber yama bo danki o Dios pa tur kos den e nòmber di Yeshua Mashiach o Dios e poder di bo e poder grandi e poder glorioso o Dios tur honor i gloria lo bini abo Señor o Dios komo kabes di kas Señor o Dios Jaime Ricuriel huntu ku nos dilanti bo trono Tata gritando na bo danki pa tur kos anto nos ministerio mi ta bendishoná ta bin yama bo danki o Dios pa bende Jaime Ric. Danki Tata, oh Dios, pa Jaime Rick su bida, su bida matrimonial, su kasá, su kas, su yunan, oh Dios, skol di su yunan, su trabou, trabou di su tur kos, Señor, oh Dios, danki pa tur kos, Señor, oh Dios. Tata, den mainta ki, oh Dios, Jaime Rick huntu ku nos dilanti bo trono di grasia, bo trono di poder, oh Dios, pa bo ministrá sabiduria i konosementu, poder di abo, oh Dios, den su bida, oh Dios, den e nòmber di Yeshua. Nos ta yama bo danki, oh Dios, ku awe ta algu nobo sosodé. E boluntat di abo sosode den bida di Jaime Rico, Señor, o Jaime ta para huntu ku nos den bo presensa, Señor, o Dios, mi yama bo danki, Señor, o Dios, ta ministra, o Dios, den momento ki bo Spiritu Santu unda ke ta na su trabou, den su kas, onderweg bai su trabou, Señor, o Dios, Tata, bo Spiritu Santu den su bida, Señor, o Dios, Tata, duna mas sabiduria, duna mas konosementu, mas kosnan ku e no sa, Señor, ministra den su bida, o Dios, ke por kanda riba kaminda pa yega mas serka di bo. Bo boluntat kontinuá den su bida den e nòmber di Yeshua Mashiach. Bendishoná Jaime Ricuriel ta den mente ki Tata bo palabra, o Dios, bo palabra, o Dios, ke kibra tur yugo, ke kibra tur kos, Señor, o Dios, Tata, ku e ku su kas kompleto ta min ta kompleto, o Dios, ta ser guiá dor di bo Spiritu Santu, o Tata. Bo tin un relashon un Dios, Abel tin un relashon íntimo ku bo Señor o Dios. Nan ta kanando den e sombra, o Dios, pasobra ministerio mi ta bendishoná un fuente di bèrdat, un akuerdo, Señor o Dios, ta sostené rumannan aki tur, sostené kas di Shamiri ku Dios pa e boluntat di abo kontinuá den matrimonio aki den e kas aki, o Dios di gloria, bendishoná Jaime di Curiel ta den e dia djawe ku su kas, su kasá, su bida matrimonial, su yunan tur kubrí Bo dje precioso sanger, oh Dios, i bo angelnan lo campa nan rond di nan tur, oh Dios, unda cu nan bai den e nomber di Yeshua. Oh Dios, nos ta bin cu Rishandel. Danki, Tata, oh Dios, pa Rishandel Hanso den e intaki. Tata, bendiciona ta Rishandel Hanso den e intaki, Tata, oh Dios, bo poder den e intaki, oh Dios, 22 di april 2025, Char chamar, Señor, oh Dios, Tata, bo palabra, bo palabra cu ta ser ministrá den bida di Shandel Hanson. Bo palabra, oh Dios, ca yega, oh Dios, cu el bini abo tur honor y gloria pa su bida, oh Dios, pa bida di su yunan, su nietonan, su ser kerí, su cas, bo dia completo, bo boluntad den su bida. Den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios, nos yama bo danki, oh Dios, e boluntad di abo den bida di Shandel, Señor, oh Dios. Tata danki, oh Dios, pa di Shandel den mente ki Tata ku algu nobo a sosodé, algu nobo a sosodé, Señor, oh Dios, e transformashon di su bida kompleto, ke ta bin yama bo danki pa tur kos, ta nos konhuntamente, ministerio mi ta bendishoná, ta bin yama bo danki, oh Dios, pa bida di Shandel. Danki, Tata, oh Dios, pa su yunan, oh Dios, su ser kerinan, Señor, oh Dios, su kas, su nietonan, su, oh Tata, su trabou, e boluntat di abo den su bida, tur lokual di abo ku tin ku sosodé den su bida di e djawe. Bendiciona ta diciéndole mente ki tata cu algo nobo a sosode. Bendiciona, oh Dios, diciéndole mente ki tata cu ta cumpli cu bo poder, Señor, oh Dios, Tata, Tata, pasobra mi cala mas cerca di bo, e ki tin un relacion intimo cu bo, Tata, laga bo gracia, laga bo amor, laga bo gloria ta riba su bida di e djawe, Tata, duna mas sabiduria, mas sabiduria, profundidad di bo palabra, mas conocimento, oh Dios, mas cos di abo den su bida awe, Señor, oh Dios, den e nomber di Yeshua. Bendishoná bo ta rishandelmente ki ta e poder di Dios, e poder di Dios ku ta ministrando den bo bida, e poder di Dios ku algu nobo ta sosodé. Tata, danki o Dios pa su ruman, danki o Dios pa su primu, Danki, o Dios, pa tur, o Dios, ku ta ku ta evangelisá nan, pa nan tambe pa nan tambe por bin huntu ku nos den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios, bo poder tremendo riba su bida den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, Richendel, realmente ku e palabra di Dios ku ta bira bibu den bo bida, ku algu nobo lo sosodé den bo bida. Danki, Tata, o Dios, pa e el a tuma e desishon ke tambe ta bin batisá dia 28 di yüni. Tata, danki, o Dios, pa e ku su yunan tur ku ta bin batisá. Danki, o Dios, pa e transformashon di e bida nobo. Danki, o Dios, pa e kaminda, kaminda nobo ku bo bini. Danki, o Dios, ku bo duna e desishon ku ta bin kere e bida bieu. Den e nòmber di Cristo Hesus, Richendel, e palabra di Dios ta yega den bo bida, kambia tur kos. Bo direkshon lo kambia, tur kos lo kambia ora bo kere e bida bieu. Dios ta kuminsá mustra bo kaba kon importante ta pa ta turmento ku nos. Kon importante ta pa kana den kaminda ku Señor tin. Nomber di Cristo Jesus i shende labo ku bo kas i bo yunan tur, bo nietonan, famia Hansen kompleto. Abo ta un porta kaminda e evangelio ku ta Jesus ta drenta dor di abo. Yega te kamindanan ta esunnan ku ke tene di Señor, pero dor e kambio den bo bida, nan ta bisa ku Dios a hasi den bo bida, Dios por hasié den nan bida tambe. Bo ta bendishoná di shende. Gloria na Dios. Conta cu bo primo, no ta? Aleluya. Tata, oh Dios, nos ta bin cu Hubert Capello. Bendiciona ta evangelist Hubert Capello lemente ki, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, pa Hubert Capello lemente ki, Tata. Bo voluntad den su bida, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, cu ta algo nobo di bo sosode, oh Dios, den mainta ki, e 22. E 22 di aprel 2025 djamars, Hubert Capello, oh Dios, Evangelist Hubert Capello, guiá dor di Spiritu Santu, Tata, yegando, oh Dios, huntu ku su rumannan tur, oh Dios, den Bo presensia, dilanti Bo trono, pa nan Bo duna honor i gloria, oh Señor, pa su bida, bida di su yunan, su ser kerinan, oh Dios, su nietonan tur, Señor, oh Dios, den nomber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria, Hubert Capello ta yama Bo danki pa tur kos ku ta di Bo. Bendiciona ta Hubert Capel mente kita oh Dios bo voluntad ka continua Señor oh Dios den bo bida den bida di bo Capel Señor oh Dios Hubert yama bo danki pa tur cos Santo Tata nos como huntamente Ministerio mi ta bendiciona den un acuerdo Señor oh Dios nos tur como ruman ta yama bo Tata danki pa Evangelist Hubert Capel su bida Danki pa bida su yunan, su nietunan, oh Dios, su cas, oh Dios, e voluntad di abo den su bida, Señor, oh Dios, e palabra, e palabra ka continua bira bibu den su cas. Danki, oh Dios, pa e Spiritu Santo den cas di Hubert awor ki, oh Dios, Tata, oh Dios, den su cas awor ki shelu ta abri, Angelnan ta subi ba Tata ministra den lokualnan ke ta ora na bo. Ministra den kada un palabra ke ta papia, Señor o Dios. Kaminda manda en un payega un toke speshal den bida di Hubert Evangelist Hubert awe. Bendishoná ta pa Evangelist Hubert, Tata. Ku bo boluntat ta kontinuá algu nobo a sosodé, o Dios. Tata, den nomber di Yeshua Mashiach, o Dios, rima bo danki, Tata. Kada un kos di abo ku ta sosodé den bida di Hubert. Kada un kos, o Dios, ku Hubert sa, Señor Dios, ku ta tin bo, Señor, o Dios. Bendicioná e ta, Señor. Bendicioná i bo ta, Señor, o Dios, den e nomber di Cristo Hesus, Señor, o Dios. Bo ta cos di abo ta sosde nada di hende. Den e nomber di Cristo Hesus, Señor, o Dios. Danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, e boluntad di abo. Danki, o Dios, bo Spiritu Santo den su cas cu ta guiando awor aki di un manera supernatural. Bo ta cosnan di bo so ta sosde. Nada, nada di hende no por yega na bo so. Caminda hibo ta aki carne cu sangre no por yega. E Spiritu di Dios ta manifesta y nan ta ta bendiciona. Bendiciona ruman Hubert ta den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios. Bo palabra tuma posicion. Bo palabra yega mi ruman den nun por yega den nomber di Yeshua. Bo ta bendiciona nos ruman Hubert den nomber di Yeshua. Gloria na Dios. Bendiciona bo ta. Haleluya. Y Señor, danki Tata. Danki pa bida di Hubert, nos ruman stima. Aleluya. Gloria na Dios. E dia djawe ta bendiciona. E dia djawe, oh Dios, bo palabra ku ta kontinuando diariamente, Señor, oh Dios, kaminda nos, kaminda bo ke pa nos ta, einan nos ta, Señor, oh Dios. Manera e palabra bisa, nos por ta den kiko ku nos sa ku kada un kos ku nos pasa dje, kada un kos ku nos a mira òf tende, pini mainta, bis'é na Señor, pasobra nos por tin ku Señor ke pa nos yega limpi dilanti su trono, pa nos ta puru, anto nos tin ku papia Kada un kos konta di Dios mainta asina ki den su presensia pa nos engrandesé su nòmber. Den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, bendishoná, bendishoná nos ta, aleluya. Si Señor, gloria na Dios, aleluya. Si Señor, gloria na Dios. Tabata Dios poderoso. Tabata Yeshua. Tabata esun ku a kambia tur kos, lokual ku hende no por hasi. Lokual ku hende no por hasi, abo si hasi. Gloria na Dios. Danki Tata. Danki Señor, oh Dios, aleluya. Danki Tata, nos ta bin ku popi pasial. Bendishoná ta nos ruman popi, oh Dios, den mente aki, Señor, oh Dios. Danki Tata, e 22 di aprel aki 2025 djamas. Popi pasial, Señor, oh Dios, Tata, guiá dor di bo Spiritu Santu. Huntu ku nos den bo presensia, Señor, o Dios, Tata, pa bin engrandesé bo nòmber i na bo tur onor i gloria, Señor, o Dios, pasobra sa ku ta bo ta e fuente, ku ta bo ta e sòrs, ku ta bo ta prioridat diariamente pa nos tur, o Dios di gloria. Bendishoná ta pòpi den mente ki, pòpi pasial den mente ki, Tata, ka bin engrandesé bo nòmber, na bo tur onor i gloria, Señor, o Dios, i yama bo tanki, o Dios, pa tur kos. I nos konhuntamente, Ministerio Mi Ta Bendishoná komo ruman di Poppy ta bin brasa Poppy spiritual i yama bo Tata Danki o Dios pa e bida di Poppy. Danki o Dios pa Poppy su yunan Tata pa su nietunan. Danki pa su kas Señor o Dios. Danki pa danki pa su pa e dia kompleto. Danki pa e palabra di di bo kabira bibu Dios. Danki pa e ministerio Señor o Dios. Danki pa unda ke yega den Drachten Señor o Dios. Nan ta mira bo Spiritu Santu. Bendishoná ta Poppy Pascialemente ki Tata bo boluntat den su bida. Bendishoná ta Poppy Pascial, o Dios, den mente ki Tata ka ta kumpli ku bo boluntat. Bendishoná Poppy ta, o Dios, Tata ka bin, o Dios, pasobra mi sa ta bo Spiritu Santu, Dios, ta guia den tur kos. Ta bo Spiritu Santu ta prioritat pa bai su dilanti, o Dios, pa e ku su yunan ku su nietunan tur lo tin éksito riba e dia e dia djawe, Señor, o Dios, ku ta e 22 di aprel. Tata danki, o Dios, nos ta hala popi mas i mas dilanti bo trono, huntu ku nos den un akuerdo, Señor, o Dios, pa bo boluntat por kontinuá, pa algu nobo di bo por kontinuá den su bida, o Dios di gloria. Bendishoná popi pa sialta di e mente ki Tata, o Dios, ta bira algu nobo sosdé, algu, Señor, o Dios, ku ta di bo, den e nòmber di Yeshua Mashiach, Señor, o Dios. Danki, Tata. Danki Tata, o Dios, ku hawe, Señor, o Dios, bo ta e profundidat lo bo revelá den bida di papi di bo palabra, e misterio di bo evangelio tur dia bo tin algu nobo, tur dia, o Dios, bo bisa nos perseverá den bo presensia, o Dios, pa nos biega kaminda bo ke pa nos ta den e nòmber di Cristo Jesus, Señor, o Dios. Danki Tata. Danki Tata, oh Dios, bo palabra ta bira bibu. Danki, oh Dios, e kosnan nobo den bida di popi awe, ku popi lo bai eksperensiá mas i mas kos nobo. Danki, oh Dios, e ku su yu, ku su nietunan, ku su kas kompletu lo ta den e sombra di abo, ku ta e sombra di Todopoderoso. Bendishoná ta popi, oh Dios, kada un palabra, kada un lenga, kada un kos ku ta di bo no por yega serka dje, pasobra halverwege pió pasobra e ta den huntu ku nos den un akuerdo. Anto kaminda den un akuerdo, ministerio mester bendishoná tur mainta huntu ku nos den un akuerdo. E poder, e poder ta grandi, danki o Dios, e angelnan ku ta subi baho ki den su kas, Tata, e orashon ke ta sende awor, ke shelu ta abrí, pasobra Señor o Dios, bo Spiritu Santu ta manera un kandela den su kas, danki o Dios ke ta kubrí bo dje presioso sanger, danki o Dios ku ta bo ta ministrá, o Dios, no ta ñuende na ñuende un por ta misa ku ta abo, abo por trese kambio, abo por hasi tur kos den bida di popi den dia djawe, o Dios, bendishoná popi ta den mainta ki Tata. E kustoyónan su kas kompleto ku pribo dje presioso sanger, bo angelnan ta kampaná rònt di nan. Sanashon, o Dios, mi ta deklará, proklamá e sanger di Yeshua, e sanger di ser di Kalvario, o Dios, di for di e yaganan di Kristu Hesus a bini den direkshon di bo kas i sanashon tuma lugá, Papi, den e nòmber di Kristu Hesus i dor di bo fe ku bo tin, algu grandi lo sosodé, e milager ta na kaminda. Permití Jehová Rafa Posishoná su mes den bo kas. Den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, nos ta bin ku bendishoná bo ku bo kas, ku bo nieto, ku bo tur ta papi. Den nòmber di Cristo Hesus, bendishoná bo san tur ta. Nos ta bin ku, nos ta bin ku Yoset, nos ta bin ku Yoset, nos wak, nos ta bin ku Yoset Michel, Michaela. Ta danki, o Dios, pa Yoset Michaela, den gemeente aki tambe. Ku Yoset tambe a bini huntu ku nos, Señor, o Dios. Yoset, laga nos verwelkom Yoset Michaela den gemeente aki, rumannan. Yoset Michaela tambe a bini huntu ku nos aki. Tata, danki. Danki, o Dios, pa den gemeente aki, Señor, o Dios. Yoset Michaela a bini huntu ku nos, Señor, o Dios. Pasobra Yoset sa, Señor, o Dios, ku tabata e fuente, ku tabata e bron. Ku tabata e sos, ku tabata toño di tur kos, i José ta bini pa engrandesé bo nòmber na bo trono di gloria, no pasó pa su bida, su trabou, su yunan, su ser kerinan, tur ku ta rònt di dje. Den e nòmber di Kristu Hesus nos ta yama bo danki pa den momentu ki José ta yama bo danki pa tur kos. Anto nos ku ta den un akuerdo, ministerio mi ta bendishoná, ta yama bo danki Tata, mi bida José Miguela. Danki o Dios pa pa su pa su ser kerinan, su kas, su trabou. Danki o Dios pa tur kos o Dios ku ta rònt di rònt di Josette Michela. Bendishoná ta Josette Michel den mi hente ki tata bo boluntat ku ta kontinuá den su bida. Bendishoná ta o Dios ke ta huntu ku nos dilanti bo trono tata pa bo ministrá mas sabiduria, profundidat di bo palabra revelá den su bida. Tata misterio di bo evangelio den su bida. Den e nòmber di Cristo Hesus o Dios di gloria. Yene ku sabiduria i konosementu, Señor, o Dios, den momentu ki Bo Spiritu Santu, o Dios, unda ke ta, o Dios, den su trabou, na su kas, unda ke ta, Tata, e shelu ta bri, José, e shelu ta bri, angel ta subi ba, o Dios, pasobra nos tin un akuerdo, den un akuerdo kaminda dos òf tres ta e na Spiritu di Dios, tantu nos ta hopi den un akuerdo. Bendishoná bo ta, pasobra, José, den momentu ku e Spiritu di Dios ta ministrando riba bo, papia na Dios lokual no ku Dios ke tende, Dios ke tende bo mes stem, Dios ke tene bo mes papia ministra den bida den bida José tata danki tata oh Dios ke Jehovah Rafa Jehovah Shalom ta den su kas Señor e pas e trankilidat ku a ku a bin den su kas e boluntat di abo ku ta den su kas den nomber di Cristo Jesus bendiciona bo ta José ta den nomber di Cristo oh danki tata José Miguel awe Señor lo bai conoce bo mas de cerca José Miguel tambe oh Dios e poder di bo lo ministra Kada un palabra, kada un lenga, kada un plan dje enemigo, kada un reto. Asi, o Dios, ku mi por manda den direkshon di José Miguel, Tata, nan por yega pasobra nan a ser kondená pasobra nos tin un akuerdo i un poder di abo, o Dios, bo no ta permití nada, nada ku no ta di bo bini riba tur esunnan ku ta huntu ku nos den akuerdo. Anto, José Miguel ta protehá i kubrí bou di e sanger di e poderoso di sanger di Yeshua. Aleluya! Bo ta bendishoná José di dia djawe. Danki Tata. Danki o Dios bendiciona bo ta. Bendiciona bo ta Tata o Dios bendiciona bo ta. E voluntad di abo den bida o Dios den bida di Josette Miguel de dia djawe. Tata bo voluntad ka continua o Dios den su bida en e nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Si Señor. Aleluya. O Dios. Aleluya. Bendiciona bo ta. Sotoria laba santo, erebebebebe, sotoria laba santo robo siete, Dios di gloria, bo poder ta tremendo, Tata. Bo poder ta tremendo den mente ki den bida nos kada un. Bo Spiritu Santo ka ministra den kada un kas, Señor, oh Dios. Kada un kaminda, Señor, oh Dios, kaminda bo palabra tin ku yega i nan ba yega. Tata, danki, oh Dios, pa kada un di nos ka bai nan nan trabou. Ka bai nan trabou, oh Dios, ka bai nan skol, ka bai hasi lokual nan ku tin ku kontinuá diariamente. Pero Tata, dor di orashon así, dor di nan ta ta huntu ku nos den bo presensia, oh Tata, bo boluntat ta kontinuá sigur. Algu nobo ta sosodé, Señor, oh Dios, den bida di kada un. Danki, oh Dios, pa e palabra di bo ka bira bibu den kada un su bida awe. Danki, oh Dios, bo Spiritu Santu ka manifestá, ministrá den kada un kas, kada un, oh Dios, Tata. Bendishoná bo ta den e integridat, tabata e Dios ka kambia tur kos, ku tabata e Dios di bo poder, Señor, o Dios, den e nòmber di Yeshua. Tata danki, o Dios. Tata nos ta bin ku o chudelanar den e mente aki. Bendishoná ta chudelanar den e mente aki, Tata, bo boluntat ta ser kontinuá, o Dios. Bendishoná su kas, o Dios, su yunan, tur kos, o Dios, Tata, den nòmber di Cristo Hesus. Chudelanar spiritual e tonto ku nos, Señor, o Dios, Tata. Nos tur komo komo ruman, o Dios, den un akuerdo ta yama bo danki, o Dios, pa bida su Delanar, pa bida su Delanar su kasá, Sharemi. Danki, o Dios, pa su yu, o Dios, Sem. Bendishoná, o Dios, den matrimonio ki, o Dios, ku ta pará pa bo. Bendishoná ta, o Dios, algu nobo ku bo kuminsá den nan kas di Amsterdam. Bendishoná ta, o Dios, pa e éksito ku bo tin pa nan yu. Tata, danki, o Dios, pa kosnan di bo ku ta sosodendo den nan kas. Danki, o Dios, pa Jehová Rafa di sanashon ku a poderá den nan kas ku milagernan a sosodé. Tata, danki, o Dios, Tata, pa e kaminda ku nan ta kanando pa yega mas serka di bo. Tata, laga nan tanke pa e un akuerdo di nan, e komunion ku nan tin. huntu. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, e kos nobonan ku bo ta bin trese den nan bida, den nan kas. Bendishoná bo ta, Shudel ta, o Dios, pa den mente ke ta bini huntu ku ke ke tei, Tata, o Dios, pa bo kosnan di abo sosodé. Den e nòmber di Kristu Hesus, Shudel na den mente ke tambe, o Dios, a komprendé i sa ku ta e palabra di bo, o Dios, ta e palabra ku ta kambia tur kos. Ta bo ta Dios ku ta doño di tur kos, ta bo por kambia tur situashon. O Tata, danki, o Dios, pa e bèrdat ku ta ser ministrá dor di nos den kada un kas, den kada un bida, den e kas ku bida Shudela tambe, den bida Sheremi tambe. Bendishoná pa Sheremi ku ta pastor di kas, den e nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná bo ta, o Dios di gloria. Nos ta bin ku Desiree Koeiman dilanti bo trono. Tata, danki, o Dios, pa Desiree Koeiman den e inta aki na Kòrsou e ta, pero, Tata, Desiree Koeiman tambe, o Dios, Tata, bo boluntat kontinuá. Spiritual hermana ke tur tonto ku nos nan tambe ta tuma parti di ministerio mi ta bendiciona den un akuerdo pero Dios di gloria momento ki Desiree Koeiman ta na Kòrsou Señor oh Dios bo palabra bai dilanti e orashon asi oh Dios den un akuerdo nos ku ta su rumannan oh Dios ministerio mi ta bendiciona e fuente di bèrdat Señor oh Dios algu nobo ta sosode na su bida tata kada hende ke papia ku nan tin ku mira Cristo den dje Danki oh Dios pa e plan ku Desiree Koeiman a bai Kòrsou ku nan ta e plan oh Dios di abo Bendishoná ta su tata, Señor, o Dios, Tata, bendishoná ta su, ta su ruman, bendishoná tur ku ta rònt dje. Danki, Tata, e boluntat di abo ku lo bira bèrdat den su bida. Bendishoná ta Desiree Koeiman ku su yu, Señor, e plan ku bai tin ku sosodé. Danki, o Dios, pa e kaminda, o Dios, sabiduria, konosementu i profundidat. O evangelio, o Dios, ku ta biba riba dje, Señor, o Dios, ku algu nobo lo kontinuá den su bida, den e nòmber di Cristo Hesus. Bo ta bendishoná, Desiree Koeiman, aleluya. E dia djawe Spiritu Dios bo ta na Kòrsou, pero Spiritu Dios ora bo lanta mainta bo ta lanta ku un spiritu fresku, bo ta lanta ku un direkshon ku bon sa, pero kòrda ku nos ta hasi orashon pa bo den un akuerdo na Hulanda, kòrda ku ministerio mi ta bendishoná ta tur dia, fecha tur ku bo den bo den e presensia di Dios i bo tambe ta spiritual huntu ku nos, kòrda ku ta spiritual e ta huntu nos ta den iglesia. Spiritual tur kos ta pasa. Habri bo kurason pa e palabra di Dios yega. Kaminda manda e por yega den bo bida awe. Awe bo awe bo famia tin ku mira ku e Kristu ku tin biba den bo tin hopi poder. Den e nòmber di Kristu Hesus bo ta bendishoná. Tata nos ta bini den mainta ki tambe ku nos ruman o Dios Amy Domatilia. Bendishoná ta Amy Domatilia rumannan kòrda ku nos tin hende riba Facebook anto nos tin hende riba YouTube. Mi ta hasi orashonnan pa hende ku ta na Kòrsou. Tur ta huntu, anto bo perde i ku bo ward'é. Mi ta bin pa bo en den nòmber di Kristu Hesus, ei mi domisilia, den nòmber di Kristu Hesus, e 22 di aprel 2025, djamarsa ki Tata Santu, danki, o Dios, danki ku nos ta bin duna bo tur honor i gloria pa e bida di Amy. Amy ku su yu na Kòrsou awor ki tambe, o Dios, e plan di abo den nan bida na Kòrsou, algu nobo tin ku sosodé, o Dios, e kaminda ku bo habri, e perseveransa den fe ku Amy ta tin di bin dilanti bo pa algu nobo sosodé. Bendishoná bo ta, Amy, nos konhuntamente, Ministerio mi ta bendishoná den mainta, tur mainta, awor ki den un akuerdo ta bini, o Dios, lanta bo nòmber spiritual dilanti e trono di Dios Tata. Danki pa e bida di Amy. Danki, o Dios, pa Amy su yu. Danki, o Dios, pa e plan di abo den su bida. Danki, o Dios, pa bo boluntat den su bida. Danki pa kosnan di abo den su bida. Bendishoná ta Amy den mi. Ke yega na Kòrsou algu nobo a sosodé. Danki, Tata, o Dios, di bo trono spiritualmente, Tata, ta bo sabiduria, profundidat di bo palabra, revelashon di bo palabra, o Dios, e misterio di bo evangelio den su bida. Tata, danki, o Dios, ku ta na kas drumi awor ku lanta mente tambe. Ta sinti atmósfera den su kas a kambia. E Spiritu Santu ta lokual ta ser orá pa medio Spiritu Santu ta laga guia su dia p'e hib'é den un kaminda bendishoná, hib'é den un kaminda, oh Dios, kaminda ta bo ta dilanti, ta bo ta timon tene den nòmber di Kristu Hesus, amen. Awe bo ta un dia tremendo, awe plan bo ta mira ku e plan ku ta Dios a trae, tur kos ta bai smooth, pasobra nos a keda ku bo, nos a keda den e presensia di Dios ku bo. Tata, danki, oh Dios. Bendishoná ta e mi lo metiel oh Dios den mente ki oh Dios Gloria na Dios nos ta bin ku Harold Molina rumannan laga nos verwelkom Harold Molina den ministerio mi ta bendishoná e ruman ki a konosé den Victory Roche di Amsterdam a weekend e ta tremendo Gloria na Dios Johan bo ku Spiritu Santo dirigi kiye kiye tremendo e ta stral e Spiritu Santo Gloria na Dios Tata danki oh Dios. Danki o Dios, rumannan ku nos verwelkom Harold Molina. Den nomber di Cristo Jesus, e ku su kas, su matrimonio, su kasá. Su kos, Señor, oh Dios, Tata, danki, oh Dios, pa Harold Molina. Harold Molina sa, oh Dios, ku tabata doño di tur kos, ku tabata e fuente di bèrdat, Señor, oh Dios, ku tabata Dios ku a krea shelu i tera, ku tabata ta meresé tur honor i gloria den tur meinta. Bendishoná ta Harold Molina den meinta ki Tata ka bini huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber, oh Dios di gloria. Pa engrandesé bo nòmber, yama bo danki pa tur kos ku ta di bo den su bida. I nos konhuntamente ministerio mi ta bendishoná ta bini, o Dios, huntu, o Dios, yama bo danki pa e bida di Harold Molina. Tata danki, o Dios, pa su bida matrimonial, su kasá, su yunan, Señor, o Dios, su kas, Señor, o Dios, Tata, tur lokual ku ta rònt di dje, Señor, o Dios, den e dia djawe, Señor, o Dios, i nos konhuntamente ta hale huntu ku nos dilanti di bo trono, bo trono di poder, bo trono di grasia, bo trono di sabiduria, bo trono di konosementu, bo trono di Galatos 5:22 kompleto, bo trono di tur kos. Gloria na Dios Tata den momento ki Tata ministra o Dios sabiduria sabiduria o Dios ki mi sabiduria y conocemento den su bida profundidad di bo palabra revela nan den bida di Harold Molina Tata den nomber di Cristo Jesus misterio di bo evangelio den su bida Tata danki o Dios Espiritu Santo den momento ki den su cas na su trabao unda ke ta Señor o Dios di gloria pues Espiritu Santo eynan manera un candela pasobra Bijbel ta bisa caminda dos of tres ta. E nan Spiritu di Dios ta anda ora ku shelu ta abri unda ku bo ta hangel ta subi pa papia na Dios awoki papia na Dios kaminda manda nan por yega Dios ke yega e nan awe pa Dios por ministra den bo situashon ministra den bo bida da bo mas sabiduria mustra bo e kaminda di kanda laga bo konosé e potenshal di dje den bo pa e lus riba bo e lus riba bo proposito por bira mas kla den nòmber di Cristo Hesus danki Tata. Pa, oh Dios, p'esá ku importante ta pa kuminsá tur mainta den bo presensia. P'esá, oh Dios, ku abo ta Dios poderoso. Esá, oh Dios, ku ta bai ta Dios ku ta kambia tur kos. Bendishoná ta Harold Molina, oh Dios, e ku su kas, ku su yu, ku su ministerio, tur ta kubrí bo dje sanger di Kristu. I kada un lenga, kada un palabra, kada un plan dje enemigu ku ke bin den su direkshon, ni halverwege nan por yega pasobra nos ta den un akuerdo, nan a ser kondená kaba. Oh Dios, danki, oh Dios, ku Harold Molina, su kas, ku su kasá, su bida matrimonial ta kana den e sombra di Altísimo Todopoderoso awe. Bendishoná bo ta bo kas ku bo ser kerínan tur ta kana den éksito i prosperidat. Un dia bendishoná, Harold. Gloria na Dios. Bo ta bendishoná di dia djabi, ruman. Gloria na Dios, aleluya. Tremendo, mi rumannan tur. Asina ki mi por a bati, mi rumannan. Cuanto sans cuminsa di shator di mi bor. Anto ya, nos ta tremendo. Mi ta bolbe bisa, mi rumannan, ora ki nos ta riba YouTube tambe, bo no mester paga nada pa ta riba YouTube ku nos, awor bo ta link e ministerio mi ta bendishoná riba YouTube, anto bo ta bin di nos programa. Bo ta mira tur e predikashonnan di hopi tempu, anto bo ta bin di nos programa meinta. Amen. Si bo ke bo ta bin via YouTube of bo ta bin via Facebook. Nada di paga bon tipo e evangelio, e evangelio Bijbel ta papia ta di por nada e ta. Amen. Den nomber di Cristo Jesus bendiciona mi rumannan tur ta. Un dia bendiciona pa mi rumannan. Tata Santo stima bo danki pa e dia djawe. Danki Tata o Dios bo tabata hunto ku nos fe meinta Señor o Dios i bo boluntat ta ser kontinuá Señor. Tata bo palabra ka bira bibu Señor o Dios i ta kosnan di bo a sosodé. Bendishoná bo ta o Dios den kada un kas den kada un situashon kaminda orashonnan ka ser hasí Señor o Dios e relashon íntimo e relashon íntimo ku bo ta guiando nos den dje Señor o Dios pa nos por tin ku abo ora nos ta nos so den nos kas i papia na bo Dios pa bo forma nos Forma nos i disipliná nos den e direkshon, o Dios, kaminda abo ke pa nos ta. Kaminda bo boluntat ta ser kontinuá den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná nos tur tantu. Rumannan, un dia bendishoná nos i nos ser kerí, nos kas, nos yu, nos nietnan tur ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios. Sí, mi Señor. Aleluya. Danki, Tata.